Helo, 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 noswaith dda, chroeso i haglediad. Waw, dwi actually bod fi'n mynd yn fynd. Dwi'n gwybod, mae'r creative intros kind of wedi mynd, manic lockdown energy wedi just dissipatio. Just Bryn, Iestyn, Sioned fan hyn yn dod ar high-pitched dog piercing squeals i chi ar yr haglediad bob mis. Croeso i'r haglediad hefo fi, Sioned. A Bryn. Hello. A Iestyn. Aia pawb, yndi, mae hi yn mis Chwefror, mis Bach. Di hyn yn golygu haglediad llai na 3 awr? Who knows? Nadi. Mi fydd o'n hirach na mae rioed di bod. Chi'n gwybod y bit na mewn sci-fi films fel Event Horizon neu rhywbeth, lle ti'n mynd tuag at black hole a wedyn mae pob peth yn dechrau cael ei stretcho allan, fel mae amser yn stopio golygu unrhyw beth a mae fel corff ti jyst yn mynd yn really hir a pethau. So, da ni wedi cyrraedd y stage one lle mae'r haglediad rwan yn precursor i'r ddeiar hitio black hole. So'r hira da ni'n mynd, yr agosad da ni'n mynd i'r black hole. Wel, chys mae'r lockdown, dwi'n meddwl bod ni wan yn yr 130 blwyddyn o'r lockdown yma. Ti'n be? Oh god. Os yw'r plant di symud allan erbyn hwn, os ydyn ni ddim mewn lockdown. Dwi'n gwybod, mae yna gymaint o podlediadau yn mynd i fod wan y mis Mawrth yn dod allan fel, blwyddyn un o, gan i edrych yn ôl ar blwyddyn un o. Dwi'n fel, gan i beidio. Dwi'n isio, ie. Look to the future, where it is everything on wheels. Smooth, Iestyn. A da ni'n addoli y Minions. So, dwi'n mwyn gwybod os da chi wedi pigo fyny ar yr subtle hints mae gen i Iestyn o Bryn, ond ffilm di ddim y mis yma, yn ogystal a Top Tech News, da chi wastad yn tiwnio fewn i gael cwmni ni, Top Tech News, ffilm di ddim, da ni'n gwylio Mortal Engines, sydd yr YA smash hit franchise starter gan y tîm o ddoth o Lord of the Rings i chi. A di cael ei gyfarwyddo gan... Come on, Bryn. Christian Rivers. Sydd, surprisingly, ddim wedi gwneud dim byd ersyn. Ac mae wedi cyfarwyddo gymaint o ffilms o'r blaen. Actually, naddo. Fodd y storyboard editor ar y ffilm The Lord of the Rings. Hang on, man. Ti'n gwybod mwy o fanylder na hynna, gyda fi pyn bach fwy o fanylder? No, go for it, yeah. Yeah. Oherwydd oedd wedi gwneud storyboards mor dda yn Lord of the Rings, ac mae digwydd bod yn gweithio Peter Jackson ys 25 blwyddyn, de, ac nath o, yn ystod yr Hobbit, nath nhw benderfynu, let's give him a go at directing. Ac o'n i'n amazed pan nes i glwad Peter Jackson yn siarad amdano fo, and dweud, well, he became our second unit director, and there's an amazing sequence where they're riding down this river in barrels. Dim y barrels! Oh my god, hwnna the point yn y ffilm lle, mae hwnna'n shit, dwi eisiau reid o off. Bloody hell. Mae'r barrels sequence yn Lord of the Rings yn nodweddiadol. Hobbit. Oh, sorry, Hobbit, yikes, Lord of the Rings, great. Yn nodweddiadol y myd, like, ffilms, lle mae pawb jyst yn mynd, dyna the jump with shark moment. Hwna oedd y bit lle oedd y pawb fel, bad move, yeah. Anyway, da ni'n neidio ymlaen. Dydy'r grandawyr ddim yma. So mae gennym ni 50% o grandawyr sy'n yma ar gyfer ni yn rhoi fel lukewarm takes ar tech news, a wedyn mae gennym ni 50% o'r grandawyr un singular person sy'n gwrando ar gyfer yr ffilms di ddim. Chi'n gwybod lle mae'r chapter markers? Mae Iestyn yn gweithio yn nhw bob mis. Smashwch y chapter markers na i neidio'r bit da chi'n licio. Yn ein show of two halves. Smashy and jumpy. Smashwch y like button na, subscribiwch i ni ar Twitter super followers. Mae'r stories yma i gyd i ddod. So, guys, bob mis dyn ni'n casglu'r straeon tech i gyd at ei gilydd. Ydyn ni'n cyfro falle 3 ohonyn nhw. Dwi'n mynd i fynd â chi trwy'r notes, a wedyn geith Bryn a Iestyn smasho
gair y podlediad heno yma. Chi hefo'r newyddion amdanyn nhw. Mae The Verge ydi dangos laptops that has 7 times the average number of screens. Sef 7th screen, I suppose. Mae'n edrych yn cool, ond it's not that big. Your fridge and TV are way less energy efficient than you think. Mae hwnna yn wired. Yes, be oedd y stori na? Energy efficiency ratings yn cael ei newid. Yeah. Great. Nice one. Facebook wedi stopio y news yn Australia. Is this a news? Update, Bryn? So, mae Australia'n considero deddfa newydd i... Oh, he's going deep into the story mode. Just a sydyn. Sy'n bach yn cyd-destyn. Yn ystyried rheola newydd i gorfodi gwasanaethau fel Facebook gorfod talu i dangos fyny links at straeon newyddion yn Australia. A Facebook dweud, os da chi pasio'r deddfa, nhw'n ni just stopio dangos news ar Facebook yn Australia. A nath yr Australia mynd, alright, do it then. A mae Australia mynd, mae Facebook mynd, okay, fine, mi nawn ni. A nath nhw'n neud. A wedyn, ddari pawb yn y byd flipio allan a deud bod Facebook yn big bunch of bastards. A ma nhw, i fod yn deg, a big bunch of bastards. A mae Facebook wedi rhoi Australia nôl ar Facebook News. Mae nhw wedi dod i ryw fath o gytundeb. Da ni'n o reid rwydd yn dell yn union beth i natur y cytundeb, ond mae'n edrych o bod Facebook wedi bacio lawr. A dwi'n meddwl hwn yn clymu fewn rhywfaint i beth pobl fel Leighton Andrews yn sôn amdan yr angen i roi rhyw fath o reolaeth ar platforms fel Facebook a Twitter a ballu, a bod nhw yn cael gormod o rym yn y ffordd mae pobl yn ymwneud ar byd. Gael bod yn mymryn bach o devil's advocatings. Even though dwi'n cysau Facebook, you know, all that jazz. Ond, oedd Llywodraeth Australia isio Google a Facebook talu y media companies am links oedd yn mynd ar Facebook a Google. Ydy hwn rhywbeth i wneud efo Rupert Murdoch? Well, so problem sydd wedi bod ydy bod mae Google a Facebook a falle crybio y blurb allan o'r... so chdi mae gorfod mynd i'r... So y gwefanna newyddion gwasanaethau newyddion methu wneud arian oherwydd doedd na neb yn gorfod mynd trwad i gwefan nhw. So yr argument oedd Facebook a Google falle wneud arian trwy dangos cynnwys nhw heb caniatad ac heb talu. No. Gwranda, mae hwn fel bod o'n mynd deep fewn i news. Be nai, dwi'n credu bod fi wedi mesio fyny'r intro ma. Mwy na dwi'n arfer mesio fyny intros ni. Cos da ni wedi accidentally jumpio fewn i news cyn hyd yn oed siarad am y booze. Da ni wedi mynd news before booze. News before booze. Mae chwal yn yr boes. Mae chwal yn yr... Grandwch, mae hwn yn dip mewn quality. Mae pob podcast, right, yn mynd trwy cycles. Mae gennau stori ar ddiwedd yr run o news ma amdan the Internet Premier podcast yn chuffin implodio heddiw. Mae haid i chi ddisgwyl bod yna rhywbeth yn mynd o'i le ar ôl 200 a hanner o flynyddoedd o lockdown. Oh my god. Mae'n just yn mynd i ddigwydd. Mae da ni'n agosau'r Event Horizon na, da ni fel Matthew McConaughey yn blinking Interstellar ran. Dwi ar hyn o bryd yn fflwtio mewn llyfrgell sgwar iawn a just yn gwthio fel bookcases at Bryn a Iestyn er mwyn trio cael y news draw at nhw. Stwch efo ni. Gadewch i ni... Can I have a rewind? Cos da ni di mynd syth fewn i siarad yma. Well, di stwff ma byth yn mynd i newid. Ond mae bws yn newid bob tro. Fe rei bow bach ar peth Facebook sydd ddim wedi dod yn syndod i neb. Facebook a bunch of bastards. But I shall be the devil's advocate. Fine.
Mae'n neis, dwi'n licio hwn, yes. Bechod, wyt ti fel, ti'n mo, mae'n neis gael, na I just fod yn y canol fan hyn, just yn mynd, yay! Right. Talking of devil's advocate, weles i rhyw fath o fermented grape juice ar y camera fanna gan Iestyn. Beth sydd yn mynd lawr y gwled yn dre? Is i heibio bonta booze heddiw. Sef bonta deli on the booze. Siom oedd y stori heddiw. Oherwydd mae nhw bron yn agos at y refurb a so oedd o di cael. So mae bron iawn bob dim di gorffan i gael ail agor. Edrych yn gret. Ond neb yna. So ni'n gorau mynd i Asda. Nes i Rasda. Ond mae gennau rhywbeth dwi heb di trio blaen sef 1755 original Malbec. Yn dod o Ffrainc. It is original and mae'n hen iawn. Established in Cahors since 1755 ag lle mae'r gwyn gwreiddiol yn dod o ag mae'n o flas dar hwnna. Swnio'n neis. Faint wyt ti'n talu am botol o wyn coch, Iest? £6 o hwn. Ie, dyna di fel standard ti. Wyt ti byth yn mynd fyny fel yr rhai tenar? I fyny £20 weithiau. Wel, yr real... Dwi'n real wastad ydy ti ond yn talu pres mawr ar gyfer y botol gynta. Ie, some points nagos fel arall. Os ydych chi'n cael glas o wyn yn pub back in the day, mae te ffeifar dydi. So ti'n sôn am £15 dy fyna. So pan ddim 800 o blynyddoedd yn ôl. Dwi'n pasio local fi bob dydd pan dwi'n mynd ar Rogan, yr ysgol. Oh my god, exciting. A dwi'n pasio fo, ond mae actually yn rhoi fel sy'n ni'n fardd, sy'n ni'n goffod sgwennu am yr wrth basio fo, wrth feddwl fel, allai ddim dychmygu pryd fyddai beth. Chos es i ddim fewn yna pan o ti'n cael mynd fewn i pubs dros yma. So ni fel... Na, sy'n chwaith. So fel... Dwi just... Ti'n modd y tristwch na? O fel... Mae fel byw mewn tre tramor, neu fel gwlad tramor, lle ti'n gwybod, byddai byth yn teithio adre. Ti'n modd, byddai'n teithio adre am fel 5 mlynedd neu rhywbeth. A ti just... Ond mae o'n na. Mae o fel... Mae'na un drws rhwng y ti a'r profiad yna. A ti byth yn mynd... Ti'n mynd gwybod pryd ti'n mynd i agor o. Mae ti'n mynd yn ddifn o fyma. I know! Da ni'n mynd yn chwatar awr mewn, boys. Oh god, peidiwch. Da chi'n lwcus iawn bod ni'n recordio heno yma. Right, da ni yma i'ch glustia chi, i gadw cwmni chi, esgus bod chi yn y pub, rhowch ymlaen ar eich Sonos speakers chi, excellent surrounding sounding, a fyddwn ni just fel dudes ar y bwrdd drws nesa'n pub i chi. Da chdi gweld hwnna yn y links, do? Bring your pub. Yes, soni amdano fo rwan cyn i fi symud mlaen i Blues Bryn, cos mae hwnna mor dda. Rho hwnna fel background ar gyfer y show o hyn ymlaen. Wel, ar gyfer agenda, ie. So, ie, mae'n gwefan newydd ddod allan mae rwy'n di adeiladu'n gyflym ydi Recreate your favourite bar atmosffer a URL ydi imissmybar.com. So, sound mixer ydi o, lle ti'n gallu adjustio'r levels o tinkling glasses, music, pobl yn siarad yn y cefndir, rwy'n yn ysgwyd y cocktail shaker, sy'n fath o music, os yna traffic ti allan neu ddim, ti allan yn y wlad, ti'n gallu mixio fo i gyd i fyny i swnio fatha lle bynnag pub. Hwna di pub fel di, y soundscape ydi o. Dwi'n cofio, dwi wedi gwneud job shite o honni o blaen, ond o'n i wastad yn lyfio recordio chats yn pub. Dwi'n cofio nes recordio, oh god, mae ti'n meddwl 2 flynedd yn ôl. Nes recordio cyfweliad. Short-lived segment ar y sioe, lle o'n i actually'n siarad efo pobl o ddim yn rhych dau. A o'n i'n y pub, ond digwydd bod o'n i di steth am y drws. Bad move. Okay. Geith friend of the show, Make Parry, like, deud wrthych chi faint o rubbish at sound accordingly. Ond mae just y syniad, y soundscape ydi o just iste na. A mae'n hawdd a chael greu o wan bod y pubs, ti'n pam ben yw 1000 o flynyddoedd yn ôl wedi banio ysmygu. So mae'n hawdd a chael greu hynna yn y tŷ wan. Bryn,
dwi'n gweld diod hyfryd yn dod tuag at y ti fanna. Be gen ti? Dwi'n gwybod beth i siarad amdano. Mwa. Fi, yfad gin llechan las. Fyswn ni'n neud hynna? Fyswn. What, with my reputation? With my reputation. Neis. Gin llechan las, ti dal arno fo? Dwi dal arno fo. Och. A pa tonic wyt ti'n iwsio? Fever Tree dal? Ie, Fever Tree dal. Spoilio fo editions, Spoilio fo. Drud ydi Fever Tree. Ti'n mynd? Anyway. Wel, dwi'n byw Llundain, so dwi'n gwybod dim gwell, so. Ie, dyna sydd allan o tap, so fyna de. Fever Tree allan o tap. Ie. Taps air. Mae gen ti spring water yn dod allan o un. Dŵr berw allan o'r un nes. A wedyn gen ti Fever Tree tonic yn dod allan o'r trydydd tap. Sgwrs. Sôn am Fever Tree tonic, dys gen i ddim byd tebyg i Fever Tree tonic. Da ni nôl ar Lidl Premium tonic. Da ni di symud o Lidl Premium Diet tonic. Nes i'n gweld yn byd y fyna heblaw just backdrop Llundain tu ôl i chdi pam nes ti ddol efo ni. Right, it's totally visual gag. Ar hyn o bryd mae gen i backdrop a giant moving city of Llanast. So mae gen i fi just Sioned, a wedyn pob hyn a hyn fyddai'n diflannu, a mae just massive Union Jack. Yr unig tro byddwch chi beth yn gweld fi ar Union Jack yn yr un llun. Joiwch o. So da ni ar Eden Bay Premium Indian Tonic Water. A gin Corus, cys gin Corus yw'r gorau. Sorry, gin llechan las sydd yn lush. Ydy o'n dod o India ta fath o tonic? Colonialism in a tin, yes. Right, Union Jack all the way. So, ti eisiau gwybod y stori sut ar nhw creu y gin and tonic? Yeah, please. So, y sôn oedd, tra oedd y Brits di mynd allan i India i gyfer drosodd y lle, oedden nhw methu yfad y dŵr lleol, chys fysa nhw'n cael dysentery a falle. So be oedden nhw'n neud oedd, oedden nhw yn shipio allan boteli o tonic water. Achos oedd y quinine yn stopio nhw gael malaria hefyd. Yay, colonialism. Quinine Elizabeth? Quinine Elizabeth, oedd Quinine Elizabeth yn nadu pob cael malaria. He just oedd slap yn dweud stopio fo. I shall urinate into a bottle and send it to the troops. Ti ddim yn watching The Crown? Mae'r episode na'n really amazing. Okay, a i wrth ar y stori. So, oedden nhw cael y tonic water yma glanio i ffwrdd. Oedd yn fel oedd o'n ddrud iddyn nhw trio golchi'r glasses efo'r tonic water. Oedden nhw methu golchi efo'r dŵr lleol. So, chys fysa nhw dal yn cael... Ti'n meddwl bod India'n trio roi hint iddyn nhw fel, chi ddim yn gallu byw fan hyn. So be ddaru nhw'n neud oedd, ddaru nhw dechrau golchi yr gwydra allan efo gin. Chos oedd y gin y lladd be bynnag oedd yn y gwydr ac yn sterilisio fo. A nath rhywun sylweddoli bod yr tonic water a'r gin efo'i gilydd yn blasus reit neis. A dwi'n meddwl dyna lle mae Indian tonic water yn dŵad o ydy o'r ffaith na bod o'n Brydeinwyr yn arfer allforio'r dŵr mewn boteli i India iddyn nhw gallu yfad tonic water. Wel, wir. Neu, maen nhw jyst yn blasu neu maen nhw jyst yn blasu'n really neis efo'i gilydd fel food pairing, fel caws a tomato. Mae yna benod really dda o... Dwi wedi stopio gwrando yn fo wan achos yna gormod o benodau. Y podcast o'r enw Savour. A nôl pam oedd enw nhw oedd Food Stuff. O fel I Heart Read, fel yr Stuff You Should Know Podcasts Network. Ydyn nhw. A mae gen nhw penod am just am G&Ts. Mae literally just fel hanner awr o'n nhw'n siarad amdan fel sut bod o'n thing Sbaenaidd iawn hefyd. So hwnna... So... Dwi'n meddwl rhywbeth fatha nôl yn y canol oesodd nes i a met i allan i Madrid ac oedd o'n lyflu o le dwlu nhw a hyn so ceda chi'n weld o ond dwi'n yfad allan o be maen nhw'n galw'n copa glasses
sydd yn balloon glass ydy o, maen nhw'n galw fo. Sbaen ar ei... pobl Sbaeneg sydd yn gwneud G&Ts mewn glasses maint yma, lle mae pobl Brydeinig tueddyn nhw yn highballs. A be oedden ni licio yn Sbaen oedd, doedden nhw'n rili wneud mesura, so oedden nhw'n dod ar botal gin allan i'r bwr, dechrau tollgi fo dros toman o rew, a wedyn ar ôl nath rhyw funud stopio, agor botal bach o tonic water a dechrau tollgi fo fewn, a wedyn yn teimlo bach yn syn bod nhw'n methu roed y tonic water i gyd yn y gwydr. Beth sy'n digwydd? A just gadael gweddill y tonic water ar y bwr. Mon dieu. Oh god. A be ni so nes i fenthyg term o un o podcasts o'n i'n licio'r blaen, lle oedden nhw'n disgrifio fo ddim yn gin and tonic, ond gin as tonic. Rather. So, rwan bod yr agenda, a mae Iestyn wedi rhoi lovely sound effects pub really nice tu ôl i ni. Grandwch. A ni newid y sound effects yn cefn i newsroom run. Typing on typewriters. Esgus bod gennych chi swydd. Dyle fod gen nhw fel office mixer o just i bobl sy'n gweithio adra. Just i kind of fel... Gyda i actually ar soundboard map fi ar gyfer improv office background sounds, a be gyn ti di'r telefon yn y cefn, man siarad drysan agor y cael a falle mewn. Dwi angen hynna. Dwi'n licio meddwl bod falle fel 3 o bobl yn iwsio ni fel hynna. So, mae'n oce, pidwch chi gwrando be ni'n dweud. Nw'n ni just mynd rhywbob. A mae hynny actually mwy o synwyr na mae lot o stwff da ni'n dweud. Na rhywbob yn neis. Yes, dwi eisiau dod at y ti am hwn. Ti wedi rhoi llwyth fewn mis ma am dan blockchain plus celf. Yes. Okay. So, gnad idiot sky blockchain unwaith eto, cos fi wastad yn gorod atgoffa fy hun pan bod blockchain yn special. Mae o'n special, ond pan bod o'n special? Mae'r byd celf wedi symud i fewn i blockchain Ethereum, sydd yn gadael iddyn nhw reid token ar bob darn waith celf. Hyd yn oed fod o yn ddigidol neu fod o'n physical. Ti'n gallu cael RFID chip, reid o ar gefn y canvas. Mae o fatha authenticity thing extra ar ben y gwaith papur ti'n cael gyn lle bynnag. Ond yn ddiweddar, yn y blwyddyn dwytha ers lockdown, mae online auction houses fatha eBay ond i waith celf digidol wedi just chwthu fyny. Mae yna gymaint o'n nhw wedi dod allan, a mae artistiaid allan yna yn gallu gwerthu i waith celf nhw a neud pres allan yna fo, sydd yn beth gret, ond y broblem dwi dal methu gael rownd yn fy mhen ydy, dwi'n meddwl da ni cweit di cyrraedd y safbwynt lle mae genna ni y technoleg iawn i gallu reid y sgrin digon call fatha, ti'n bod o, mae oedd na picture frames digidol lle, show all your... God, 9 pawb un o'r rheina roughly 2002, do? Mae Samsung yn gwneud teledu wan sy'n troi bod i picture frame hefyd. Yndi. So mae un o'r rei sydd di chwalu drwad yn yr wythnos dwytha ydi artist o'r enw, mae mynd yn ôl Beeple ydi yr enw mae mynd yn ôl. Ond ar y funud tra da ni'n siarad am bythefnos o rwan, mae Christie's, yr auction house, yn actually gwerthu un o darnau i waith gelfo, a bedio ydi casgad. A wedyn just i cadarnhau, mae blockchain yn golygu nad oes, bod hwn yn celf digidol, mae technoleg blockchain yn literally, mae o'r bas data sydd yn cael ei updateio ag i rhannu drwy'r amser, does na ddim un centralised copy arno fo. So unwaith mae'r darn o gelf na wedi gofrestru ar hwnna, dyna'r unig copi ohono fo ar gael. Mwyn o lai. So dyna di'r blockchain ydi
distributed ledger sydd bron yn amhosib i cael ei newid mewn ffordd amheus. Sydd yn greit ar gyfer celf, achos mae celf wastad yn byw ar authenticity ac unigriwedd. So be mae people yn... Be sydd wedi digwydd efo'r gwaith celf yma ta? Dwi wedi bod yn actually dilyn, dwi'n cofio beth enw iawn o, beth enw fo, o Mike Winkleman di enw iawn fo, a mae o wedi bod, rwy'n dwi wedi bod yn dilyn ar Twitter a Instagram ers blynyddoedd maith, oherwydd be di o, dwi'n bod photograph a day thing, lle ti'n tynnu llun o dy hun pob diwrnod, mae o wedi bod yn creu un o'r lluniau yma bob dydd. Fel hynna'n bortread? Na, just of the moment, fatha'n ddiweddar nath o'n neud un Daft Punk. Mae gyd i neud of the moment, neu be mae o'n deimlo, a mae nhw gyd mewn styles eitha unigryw o wahanol, ac mae nhw eitha offensive rhan nhw, ddim not safe for kids or work or anywhere. Ond be di oherwydd fod wedi creu hein i gyd, yr un mae Christie's yn werthu ydy'r casgliad o 5,000 o'n nhw, be di o ydy the first 5,000 days ydy'r casgliad. So ers cychwyn lockdown? Yeah, lockdown, yeah. So mae hwnna i gyd ar werth, ac mae'r auction yn fyw rwan. Gan i weld be di'r pris trad am fod nes i edrych yn fo gyna, ac mewn awr ar ôl iddo fo gychwyn oedd efo ni $1 million. A mae'r... Insane. Mae fel talu am Instagram feed rwy'n. Yndi, yn union, mewn ffordd. So, a dyna be oedd o'n dweud, wel, mae'r gwaith mae gyd ar gael ar Instagram feed fi, os ti eisiau gweld nhw'n unigol, ond mae'r casgliad o'r 5,000 efo'i gilydd fel hyn, mond ar gael fel hyn. Ac y peth ydy, os di'n person allan yna efo'r pres, ac maen nhw eisiau, dim watch beth, fatha fi wedi edrych yn ôl ar yr Apple Watch air stupid nath nhw werthu, ti'n gorfod fod yn idiot i brynu fo, nath bobl brynu fo. So wyt ti yn cael canfas? Ydy o'n canfas? Ydy o just yn ffail? Mae hwn yn purely digital file. So dwi'n cymryd, mae pob bynnag sy'n mynd i brynu hwn yn mynd i gael blydi un o'r screens OLED masif na efo hwn yn rhedeg yna fo, ac dyna'r unig ffordd sy'n ni'n gallu arddangos o. So chdi'n gorau cael wal masif, ac ti'n gallu zoomio fewn, ac mae'r gwaith yn fyw. Mae rhaid nhw'n static, mae rhaid nhw'n live, fatha loops. Ond mae lot o'i waith mae wedi gwerthu yn y gorffennol wedi dod efo darn physical i fynd efo fo. So mae o'n actually creu rhywbeth ac yn postio fo allan i chdi. A mae o'n dod efo'r authenticity chip thing, RFID, i brofi na chdi bia'r un yma. Ac os mae yna copi'n cael ei wneud allan yna, mae eitha hawr profi na copi di'r llall yn hytrach na'r un mae o di actually creu sydd ar y blockchain. So mae'n fyd dwi dal yn trio rapio ymhen rownd ar y funud, ond dwi'n ffeindio mor New York lounge. Oh, let's find something new and crazy. Andy Warhol. Dwi'n ffeindio fo'n anodd. Mae'n un yn pethau na, lle dwi'n cicio'n hyn am fethu allan, am fod un o'r links dwi'n eisiau reid i fewn yna, CryptoPunks. Yep. Lle nath yr 2 berson sydd wedi setio fyny cwmni design o'r Lava Labs wedi creu 10,000 o unique characters fatha pixel art. So maen nhw'n edrych fel icons bys ti'n cael ar MSN chat mlynedd yn ôl. Maen nhw'n teeny tiny a fel maen nhw'n gyd yn edrych fel maen nhw'n gyd yn edrych o bod yn byw'n Shoreditch. Very cool. 10,000 o'n nhw, ac dwi'n cofio gweld hwn pam ddoth o allan, ac oedd gyda fi'r cyfle ar y pryd i brynu un o'n nhw am $1. Ac nes i Iestyn! Stwffio hynna, just diddorol, neis, pass on. A rwan, maen nhw i gyd i weld yn treidio, a fatha pobl yn baseball cards yn America. Mae'n fel Pokemon cards, mae eisiau cael y set, fatha, gen ti'r zombie gwyrdd.
A dyna sy'n mae hyn yn treidio fan am fod oedd un o'r CryptoPunks ma wedi cael ei werthu i rwy'n arall am $1,245,000 dau ddwrnod yn ôl. So, cer y fi drwyddo eto, beth ydi... A'i gwerth rein ydi just bod ti'n berchen... Dwi'n edrych ar JPEGs o rhain. Mae'n anodd. Mae'n anodd cael dy bend i rownd efo ni. Mae blockchain yn neud hynna i fi, dwi'n deall cysyniad blockchain, ond mae fel... Mae yna bosib i chdi right-clicio ar y llun ma, copi fo, a defnyddio fo fatha avatar dy hun, Ond os ti efo'r token ma, ti yn gallu mynd ar ôl pwy bynnag dros y byd, a swio nhw'n dweud, ti'n defnyddio icon fi, fi sy'n berchen yna fo, fe drai brofi fo. Dyna di'r unig ffordd dwi'n meddwl yn fy mhen fydra i weld o. Eto, un o'r peth yna fatha, di'n neud ddim synwyr, chys dydy ddim yn neud synwyr. Ond mae celf ei hun chwaith na di. Ti'n gweld Jackson Pollock yn taflu paent ar ganfas, a mae pobl neu fydd rhain yna. Ond y peth ydi, nes di ddim na ddo. So mae'r gwerth yn y pethau yma ydy union. Be bynnag ti eisiau reid iddo fo, os ti really licio fo. Ond beth dwi'n really licio amdan hyn ydy, y ffordd mae celf, gwerthiant celf di gweithio yn y gorffennol ydy, os gyn ti ddarno o waith a ti'n reid o i auction, gei di canran o pres a mae'r galeri'n cael canran arall. A wedyn mae'r gwerth celf na di mynd. Os ti'n cael ei ailwerthu wedyn, ti'n gweld dim byd o'r ailwerthiant na wedyn. Ond efo'r blockchain, ti'n cael 10%. Achos na ti greio fo'n tro cyntaf. Mae'n linked yn ôl i'r person sydd wedi greio. Ac ydy hwnna, bys hwnna'n gweithio, fel ti'n deud, ar gyfer physical objects hefyd? Yndi, mae o. Cos mae hwnna yn trawsnewidiol i byd celf. Achos ti'n edrych ar dy Van Gogh sti, farwodd efo ddim byd. Wel, ti'n sôn am fatha, mae o'n... Achos y problem efo'r blockchain erioed ydy'r ffaith na dos a neb di quite gweithio allan be mae o ddau eto. Ond mae o ddau loads. Ond cael ei weithio, ynddi? Mae pobl fatha, maen nhw wedi dweud, mae o'n neud efo bitcoin, so yna rhyw weirdo effernol penderfynu bod oedd o'n ffordd da o gallu tracio bod yna rhywun wedi cytuno i gael rhyw efo nhw. Chos mae hynny'n neud sens. So mae'n wastad i bod yn un o'r pethau yna sydd yn chwilio am defnydd call. A mae hwn yn rhywbeth defnydd call, ond y problem ydy dwi'n meddwl bod wedi cael ei sgipo fyny yn yr mania yma o gwmpas blockchain a bitcoin a balli. Oedd John Oliver wedi gwneud tamad ar Last Week Tonight rhywfaint yn ôl yn sôn amdan blockchain ac yn y ffaith bod mae just roed blockchain yn enw'r cwmni yn codi gwerthiant y cwmni codi gwerth y cwmni chos mae bobl just mynd blockchain taflu pres ato fo so dwi'n wydro os bod dwi'n meddwl mae'n amser lle mae hwnna'n nuts a bod rhywun yn taflu rwan di'r amser nuts ac mi fydd o'n stabilisio allan fel bob dim arall fod dyna di peth lle mae eitha dipyn o pobl o byd celf yn neud i ffortiwn ar y funud a fod nhw di'r pioneers yn efo a wedyn mi neith o stabilisio a fydd na fwy o artistiaid a fydd pobl fwy galluog amdano fo a fydd nhw'n fwy selectif am be fod nhw'n actually prynu a mae'n torri allan so mae Christie's a'r art galleries a'r hein i gyd yn fatha gatekeepers i ryw radda ar beth sydd yn werth yr arian a pwy sydd yn cael ei ffeitro a balli so i ryw radda eich bod y technoleg yma hefyd yn gallu torri nhw allan o'r gadwyn
So bod rhywun yn gallu mynd yn un stret i'r artist a prynu gyda nhw, a mae'r artist efo ffordd. Chos hwnna oedd y part o'n efo'r blaen oedd, mae Christie's yn deud bod hwn ydy'r gwaith greiddiol, a hwn ydy, a maen nhw'n neud y gwaith calad yna. Ti'n torri nhw allan o hynna efo bod RFID blockchain yna fo. Mae hyn di galluogi lot o wefannau wedi cael ei setio fyny gan pobl eraill sydd oedd erioed yn byd i wneud efo hyn. So mae fatha eBay's bach, ond efo gwaith celf wahanol arno fo. Mae'n rhai lle fysa chdi rwan yn gallu gwneud llun a gyrru fo fyny hwnna, fatha ti'n gwerthu par o sgidiau ar eBay. Ond mae rhai eraill yn really selective amdan os gyd ti portfolio, gyn ti pyn o bobl allan yna'n dilyn chdi. So maen nhw'n mynd i fod fwy selective, ond dyn nhw'n misio just unrhyw rwtch fod i fyny ar ei gwefan nhw. Yr update diweddar arno fo ydy, mae o i fyny i $1,100,000. Y Beeple di hwnna? Yr un every day's the first 5,000 days, yeah. Liciwn ni just dod a... yes, dwi'n gwybod os ti'n gallu rhoi cyforiaeth really trist ar hwn rhan. So hwn am celf digidol. Liciwn ni just siarad amdan newyddion sydd wedi hitio fi wythnos yma. Mae Daft Punk wedi split o lan. Oedd hwn ddim yn devastating, cos nhw Daft Punk, dio ddim fel bod nhw'n rhoi album allan bob blwyddyn na ddim byd. Mae nhw'n fel hoff band fi yn y byd. Nes i roed y link yma yn y chat ni, a beth doth yn ôl oedd audio recording o sgrech ces i gymeti fi, just sgrechian yn gweiddi fatha a dwi'n fatha shit, mae pobl nesaf mynd i fel bod fi wedi cad rhywun. Mae literally, mae'n meddwl, so gynnu mynd i chi nôl i y flwyddyn oedd 2001. Oedd Sioned yn 18, o'n i'n yn ganol A-levels fi, falle'r gwanwyn cyn yr A-levels. Falle bod fi'n 17, dwi'n siŵr, oedd hi'n 10, crazy, troed y ganref, oedd yn cool. Oedd album Discovery wedi dod allan, oedd ti'n cael carden bech efo fo, oedd yn golygu bod ti'n aelod o'r Daft Club ac ti'n gallu mynd i'r wefan. Oh my god, oedd ti'n cael gen nhw wefan, oedd ti'n cael cool wallpapers and stuff gen nhw, a fel samples a pethau. A wedyn, oedd gen i dal fel Vauxhall Nova 1.2 F-Reg, ac oedd gen i tape, o'n i di teipio Discovery album. Gen i'n blastio aerodynamic, right? Just absolutely blastio hwnna'r holl ffordd nôl yr ysgol i adre bob dydd, a o'n i wedi blastio fo gymaint a di mynd mor excited, nes i crasho car fi i Daft Punk. Best crash ever. Oedd o'n insane. Dwi dal actually cael flashback breuddwydion, o'n i'n fine, o'n ddim wedi brifo, oedd popeth yn great, ond oedd o'n fel epic soundtrack. Ond oedd Bryn ochr arall i'r car. Fysa ti'n deud Sioned bod ti wedi dod yn ôl yn harder, better, faster, stronger? Wel, dwi'n hanner machine erbyn hyn. O'n i'n meddwl bod chdi'n human after all. Na, ond dwi wedi cael fy fair share o digital love, okay guys? Mae'n pwysig weithiau jyst i gynabod bod chdi, weithiau you just get lucky. I do. A weithiau enw ti ydi Giovanni Giorgio. So basically, fast forward fel 20 mlynedd, dwi rwan yn chwarae, mae kids fi wel fewn i Daft Punk, maen nhw wel fewn y Discovery album sef like pinnacle cerddoriaeth dawns troed y ganrif, a wedyn maen nhw hefyd hyd yn oed maen nhw'n gadw i mam chwarae the whole of fel random access memories drwyddyn nhw i gyd, a maen nhw wel fewn i hwnna, ond mae fi'n cychwyn chwarae drums, a mae'r drums ar random access memories yn insane, achos dyn nhw ddim yn fel digital program drums, maen nhw gyd yn Mae'n fucking gerddorion, guys. Mae'n fucking dancey music. A ti fel, oh my god, dach chi'n... So oedd y breuddwyd ma'n ymhenw, mae'n fel, be yn y byd arall maen nhw'n mynd i neud? Maen nhw wedi bod yn really dawel am blynyddoedd. Oh my god, I bet maen nhw just mynd i fel, maen nhw rhywbeth net. Maen nhw wedi torri fyny. Fydd biff album newydd. A dream album na'n dybendi, lle mae music yn mynd i fyny nesaf efo nhw. I got nothing.
mewn y fideo gwych intro oedd na rhywbeth fatha rhyw band milwrol ffrenig fatha rhyw state visit neu rhywbeth yn dechrau chwarae music Daft Punk a oedd Macron yn just yn mynd fatha what's going on? Oedd o'n lyfio fa, achos oedd o'n mynd fatha, ma nhw actually chwarae music Daft Punk, mynd yn awesome. Mae stuff nhw, right? Y mwyaf ti'n gwrando ar stuff Daft Punk, y mwyaf mae o fel, like, bach, right? Mae o gyd amdan fel mathematical integers cerddorol prydferth fyrengig beautiful yma. A mae unrhyw dwi'n deud unrhyw un, os da chi mewn mood blin, neu os da chi eisiau rhedeg, neu os da chi just eisiau cael eich ffeirio fyny, grandwch ar yr Alive 2007. So, wnaethon nhw fel, dwi riod, achos o'n i'n, es i fyny dark period o fel ddim gwybod dim byd amdanyn nhw, achos o'n i off yn priodi a cael plant a no idea beth yn digwydd yn y byd. Ac wnaethon nhw fynd off a wneud y tŵr byd nuts ma mewn pyramid neon insane, efo set oedden nhw wedi mixio pob peth o'i albums nhw gyd. Oedd hyn, a wedyn oedd hyn cyn Random Access Memories album. Mae just yn really, like, pwerus. Mae just yn cerddoriaeth pwerus. A dwi'n gwybod mae yna gymaint o bobl eraill yn gwybod lot mwy na fi amdanyn nhw. Ond mae fel... So pan ti'n cael fel... Dwi ddim fewn i cerddoriaeth. Like, da ni byth roedd yn siarad am cerddoriaeth ar y sioe yma. Ond dwi'n credu bod Daft Punk yn trawstori tech a cerddoriaeth. Mae o'n band sydd fatha'n... Mae hefyd yn meddwl lot i ti hefyd yn amlwg dydy, chys mae o'n rhywbeth sydd o foment pwysig yn dyfywyd i am yr cerddoriaeth ti'n clywed i'w gan a mae o'n dod yn ôl i ti a ti'n cofio rhyw stori i wneud efo'r gana a fel ti'n deud mae rhywbeth ti'n gallu rhannu efo'r bychyn sefyd ydy, so mae o'n meddwl lot i ti, so mae'r ffaith bod wedi torri fyny. Ie, dwi'n mynd syni, mae artistiaid efo gymaint o hawl i wneud yn union be maen nhw eisiau a dys na ddim, mae'n edrych fel os dyn nhw ddim yn mynd i wneud cyffordd efo'i gilydd pam split o lan, so falle mae'n rhywbeth kind of... Peth hefyd ti'n bod i, so'r opsiwn ydy, ti'n torri fyny ddian a ti'n dod yn ôl mewn 20 mlynedd i trio casio fewn ar nostalgia a just creu music sydd bach yn shit. Steps! Sorry. Sorry. Dwi'n awd. Neu ti just yn cario ymlaen mynd a byth. A just really just dal i casio fewn ar y nostalgia o bobl sydd Bryn yn gallu sefyll chos maen nhw mor hen. Rolling Stones. Yr unig greu debyg i Daft Punk sydd dal yn mynd, dwi'n gallu meddwl amdan ydy fatha Chemical Brothers lle, ti'n bod, maen nhw o'r un era mewn ffordd a maen nhw, ti'n bod, oedden nhw'n pioneers yn y fath o gerddoriaeth. Mae ddau efo'i, ti'n bod, ochra unigryw i'w ffordd nhw o gerddoriaeth, ond dal efo'r un fath o meddylfryd na o greu rhywbeth newydd electronic. Mae just, dwi wir yn awgrymu i bobl fynd nôl. Definitely trio Discovery a Random Access Memories. Cos maen nhw gyd yn fel, maen nhw'n eitha symphonic. A Interstellar 555, ddethon nhw fel anime, sef basically, stori'r album yw'r anime. Mae'n just yn great. Oh my god, a Tron Uprising. Rhaid ni neud Tron Uprising ar y sioe. Yr unig reswm i watch o the film. Hwna'n yr unig reswm oedd i just i clywed cerddoriaeth gyn Daft Punk. Hwna'n yr unig reswm. Spooky, kind of weirdly intriguing deep fake Jeff Bridges. Tron Uprising, it's not bad. Just a Daft Punk bit. Daft Punk. Nag e ddim. Michael Sheen yn efo fyd. Diolch wertho. Just gwrando i'r soundtrack. So fel... so mae'r fel in memoriam section wedi wneud. Dwi'n mynd i taflu un bach arall fe'n i'r news. Un o'n i wedi gweld. A wante, mae rhan o'n fi yn gigo. Mae rhan o'n fi fel, mae hwn yn genius! Dwi di ffindio, unwaith eto, dwi deud wrth pawb, unig social network dwi'n iwsio really rwan ydi Pinterest. Mae Pinterest yn great. Mae'n fel curated magazine
Efo fel, no, I don't want to see any fitness ads. No, I don't want to see burn belly fat. A wedyn, mod i tiwnio fewn I fi, so mod just yn rhoi fel, would you like to retrofit your van to look like a camper? Yes, I would. Would you like to do this yoga move? Yes, I would. You like this dress? Oh, that's a lovely dress. Would you like to strengthen your pelvic floor? Oh, yeah, please. Oh, here we go. So, be di hwn ydi, gamify your kegels, okay? Oh, boy. Oh, Jesus. Wan te fechgyn, dwi'n mysio chi'n giglo fel yn biology pan ydych chi'n goffod dysgu am uteri, right? Guys, mae kegels yn rili bwysig. Mae'n bwysig I fechgyn hefyd. I'm with you. Right, yeah. So, oedd Pinterest wedi hyrwyddo I fi hysbyseb gamify your kegels. So, perifit, clues in the name, perifit ydi hwn. So, mae'n edrych fel rhyw fath o degan sexified. Ond, mae o'n electronic, Bluetooth enabled dongle? Ti'n edrych yn efo? Mae'n edrych fel, yeah. A wyt ti'n defnyddio fo, ti'n gwneud dy kegels, a mae o'n controlio games ar iPhone neu Android, obviously. So ti'n defnyddio fo, wrth I ti wasgu, Mae'r ti'n controlio pili pala sydd yn mynd ag yn casglu lotus flowers, neu ti'n controlio, dwn spaceships? Ti'n just faint o games sydd ar gael ar y controller yma. So Bydd enw'r Flappy Bird na fath o beth. 100%. Mae o fel, os wyt ti ddim eisiau cael Flappy Bird, chwaraea Flappy Bird. Oh my god. Okay, mi I na, dwi'n really sorry. Oedd y joke just na. Oedd ar y llawr, o'n i'n gofio pigo fo fyny. Okay, nos da pawb, dyna ni. Hwna di joke y sioe. So, beth o'ch chi'n meddwl Black it out. Bythefnos yn ôl, nes I wylio efo'r mab Austin Powers cynta. Ag mae na scene yn y ffilm. Oh god. Mae Austin Powers... Na, mae o mewn cubicle ac mae na cowboy drws nesau iddo fo ac wedyn mae na person yn trio lladd Austin Powers ac mae na who do you work for? A wedyn y boi drws nesau yn dweud, you tell that shit, who's the boss? Who does number 2 work for? Oh yeah. Lachdi. Oh, oedd o'n genius. Pure genius. See, Austin Powers films, right? So, yn y dyfod, yn y dwi'n fath ar y trydydd un, o gennych chi fersiwn lle dwi'n mynd yn ôl mewn amser. Dwi'n cofio beth enw'r actor oedd yn chwarae number 2. Na, yn yr un gynta, gennych chi... Beth enw fo? Hang on. Yn y trydydd? So yn y gynta, mae'r actor really enwog, a mae'n mynd bygio fi bod yn gwybod beth enw fo. Come on, Bryn. Mae grandawr just yn aros yna. Mae hi just yn eist yna, yn gweiched. Will Ferrell? Na, ci... Robert Wagner. Robert Wagner oedd yn chwarae number 2. So, wedyn y gynti fel ti'n deud, doth Rob Lowe I fewn I chwarae number 2 fengach. A wedyn, mae'n outtake lle mae Robert Wagner a Rob Lowe mewn gwely efo'i gilydd, a maen nhw fatha, mae'n just yn smygu, mae'r rhaid nhw'n smygu cigars, a maen nhw fatha just fatha gorffwys yn erbyn I gilydd, a mae'n hilarious, a dwi'n lyfio fo. A hwn cyn I Rob Lowe troi fewn I lunatic. Da ni di cancel Rob Lowe. Na, da ni di cancel Rob Lowe ys blynyddoedd. Sorry. Okay, fair enough. I gael ni nôl, Sean, wyt ti am gael yr Kegel? Am gael y game? Wel, oh god, allan credu, mae yna stuff dwi'n siarad am ar y show yma. Dwi'n Bryn yn blydi deud wrth bobl dwi'n nabod yn y byd go iawn. Robai ar y Little Tonic. Yeah, obviously a Little Tonic ydi o, dim gin chorus. Mi nath, ar ôl fi cael babis fi, mi nath I fynd yn ôl at yr nyrs, chos maen nhw'n goffo checio ti dros, oedden nhw'n deud, wow, those are the best pelvic floor muscles I've seen after having a baby in ages. Can you just felt, yeah! Ride a bike, baby. Yeah, so ni just fel, okay, dwi'n good. So dwi'n good, ond
I farched sydd wel fewn I gaming ac achos mae pelvic floor muscles, PSA wan, Public Service Announcement, mae edrych ar ôl eich pelvic floor chi'n really bwysig. Dim, pan da chi'n hen a stwff, ti'n neud o'n regular, mae fel neud y yoga and y stretches yn y bore. Hogia hefyd, drachwch ar ôl eich hun. Mae unrhyw beth sy'n mynd I helpu fy hwnna'n greu. Mae'r syniad o hwnna'n genius, dwi'n lyfio. Dwi'n mynd gofyn prynu un. Ti'n cael 100-day free trial. Dwi'n mynd I ffindio Twitch stream o rwy'n yn... mae hwnna'n real... Paid, mae Hans newydd roed fideo allan heno ma sydd amdan am rhywbeth really serious fel just merched mewn. Da ni'n gwybod, mae Gamergate, mae just bod yn ferch sydd yn admitio bod ti'n licio chi'n chwarae games yn hellhole. A mae Hans roed fideo really dda allan. Just profiadau gamers merched Cymraeg amdan fel y creeps maen nhw'n goffo delio fo pan maen nhw'n neud fel online gaming a stuff. So, allai ddim dychmygu sut byse Perifit live stream yn mynd. Only fans Perifit live stream falle. Dau beth o'n eisiau glwyd, pan ydys di PSA, glwys I pelvic service announcement. It's a pelvic service announcement. A mae'n newi atgoffa fi o rhywbeth ddigwyddodd chydig bach yn ôl. Chos mae Internet of Things yn really syniad da, a mae rhaid I bob dim fod I cysylltu i'r we. Mi o'na farchnad am smart chastity devices. Oh. Mae gen ni whole episode, right? Okay. O'r enw Drive-by Sex Toy haglediad, yn does? So, oes. So, peth ydy, so mi o'na achos lle o'na dyfais oedd cael ei yn China, o'na app yn gysylltu iddo fo. Oedden nhw heb di sicrhau yr API I god da, so na rhywun wedi darganfod yr API a di gallu cloi bob un dyfais am byth. Chastity belt on the blockchain, is ya? Oh. It's certainly a blockchain. Oedd yna bron yna. Dwi'n siŵr beth. Good night, everyone. Good night, everyone. Okay, grandwch. Mae di mynd o wael. Mae di mynd yma. But Daft Punk di mynd. Beth yw'r point? Mae gen ni cwpl o bethau fan hyn, sef yr whole... Mae Star ar Disney Plus, ond lle ni siarad am hwnna ar yr after party, lle da ni'n all entertainment all the time. Mae Mr Mills wedi cychwyn gwachod 24 o'r gyfres gynta mlaen. I mean... Oedd hwnna'n hiwj. Oedd genna I y VHS box set o hwnna. 24. I mean, mae edrych arno fo rwan. Ond just clywed y cloc na neu fi teimlo'n anxious. Be ni lyfio oedd pan eisi allan I Kazakhstan efo gwaith. This one time, in Kazakhstan. It's nice. Sorry, Kazakh fans ni. O'n I mewn gwesti yn Almaty yn Kazakhstan ac o'n I prynu rhifa o 24 off iTunes. I gadw ti fynd. So wan mae gen ti, dwi'n cofio, dyna sut dwi'n cofio Kiefer Sutherland. Yeah. Ond mae Al di bod yn gwachod what I like to call work experience president, so dwi ddim yn nabod sorry Bryn, ti'n sprayo gin ar hyd y camera. Dwi ddim yn chwerthin o'r jokes fi'n hynna'n, but sgwydwan, ia. Work experience president. So mae o di arfer efo old Jack Bauer. Mae fel, drach ifanc mae fyna, fel na, mae'n edrych anyway, ie? Mae'n edrych fel oedd o'n edrych yn Lost Boys. Wow. Well, be ni lyfio, chos na South Park neu parody o 24, lle o gyn ti'r nhw'n yr kids bach yn trio solfio'r mystery, a wedyn o'na rhyw agency arall yn cyrraedd I cymeru drosodd, a wedyn o'na agency arall yn cyrraedd I cymeru drosodd, wedyn o'na agency arall a wedyn y plant yn diwedd ddod I fewn a dweud, na ni sy'n cymeru drosodd wan, a mae'r agency gyd yn mynd, okay. a wedyn mae'r conspiracy, mae gen ti'r pobl sydd yn nhw sy'n gyfrifol amdano fo, ond mae nhw actually
mae rhywun arall actually calling the shots, a mae rhywun arall yn calling the shots, rhywun arall yn calling the shots. A mae'n troi allan y bydd y diwedd na Brydain sy'n tu ôl ei gyd, a mae'n actually, mae'n gychod yn hwylio drosodd i America i trio cymeru drosodd eto, a mae'n just fatha, dyma pam mae pobl yn coelio pethau fatha QAnon wan ydy, chys mae'r sioia fel mae'n dangos rhyw fatha rhyw massive complicated conspiracy. Mae QAnon, maen nhw eisiau fel bod y bobl ma'n supremely competent fel ym mhob stori. Ond te Bryn, tasa gyna i ddim fel 2 stori ar ôl i siarad amdano nhw. Bys hwnna'n amazing segue fewn i'r ffilm. Prydain, trio cymryd drosodd pob peth. Bod yn twat. Na, beth. Rubbish. Beth. That's right, India. Mortal Engines. Quarter. IPA. India, Pale Ale. Mae'n dwi'n gosach chi spotio'r thema sydd yn, da ni wedi bod yn ofalus iawn yn rhwymo yr thread yma trwy yr hifin. Da ni'n mynd i smasho'r land wall fewn i China. Boys, mewn munud. Fi eisiau bod yn really quick. Mae hwn yn stori, 2 stori sydd wedi digwydd heddiw. Drach yn ni, breaking news, beep. Weles i friend of the show, Rodri Ap Dyfrig, yn tweetio am hwn, achos, oh my god, nes i logio mewn i Twitter heddiw. What? Am y tro cyntaf mewn wisnos. Reply All wedi implodio. Un o podlediadau mwyaf y byd. Un o podlediadau mwyaf Spotify, sydd wedi prynu Gimlet, y cwmni sy'n cwmni sy'n cynhyrchu fo. Reply All, wastad, like the internet premier podcast amdan yr internet. Wastad yn really, dwi wedi ffindio fo yn ddefnyddiol iawn o ran dysgu amdan stuff fel y blockchain, stuff, interneti stuff ti just ddim yn deall. Lot o investigative journalism yna. Yr episode anhygol lle nath nhw just cael y boi ma di ffonio fewn yn deud dwi'n nabod y gan ma, mae'r gan ma'n really enwog, ond dim ond fi sydd wedi clywed amdano hi. So nath nhw gael rwy'n i ail greu'r gan, a wedyn ffindio allan bod hi actually yn gan. Nath nhw teithio i India i siarad efo boys oedd yn gweithio mewn fel scammy call centres, just lot o big cash-driven investigative journalism podcast. Oedden nhw wedi cychwyn, a dwi'n cofio tweetio, actually, gyrru neges i ti amdan hwn, Bryn, achos oedd y ti foodie, bod Cylchgran Bon Appetit, oedden nhw wedi... Cylchgran Bon Appetit wedi bod yn trin i gweithwyr o liw nhw yn wael ofnadwy. So oedd Reply All wedi gwneud investigative deep dive amdano fo. A wan ma nhw wedi collapsio. Guess what? Coincidence? Yes. Yes, it is. Ond digwydd bod mae'n troi allan bod cynhyrchwyr a chyflwynwyr Reply All hefyd yn bod yn really yn neud hi'n atmosffer gas iawn i weithio i pobl o liw yn ei swyddfa nhw hefyd. Oedd y pobl yn y swyddfa wedi creu undeb. Great, it's a great idea. Undebau? Popeth yn well efo undebau? No, dim yn ôl cyflwynwyr a... so Shruti yn un o'r cynhyrchwyr a yn cyflwyno weithiau a PJ Vote, fel, mae hyn yn lleisiau sydd ar y rhaglen yn wythnosol. Mae un o'r cynweithwyr Eric Eddings, mae o di tweetio wythnos diwetha sort of thread cynhwysfawr iawn o'i brofiadau fo. Mae na cyflwynydd arall o liw wedi cyfnogi Eric enw ydi na, mae hyn yn awful fel so gen ti PJ Vote, mae gen ti Alex Goldman a Emmanuel Dewch yn cyflwynydd, mae'n dod o di cael ei fagu yn Llundain, o teulu Africanaidd, ond hefyd wedi byw yn America lot. Mae o'n fel, di dod i fewn fel cyd-gyflwynydd yn ystod y flwyddyn diwetha. Lot o bobl fel, so nath nhw ddod o Emmanuel fewn fel cyd-gyflwynydd, ond di ddim actually di bod ar y show mwy na dwywaith. Beth yw hyn i gyd amdan? Wel, mae hyn i weld bod na lot o bethau'n digwydd o dan yr arwyneb na doeddwn ni'n gwybod amdan. So mae'n lot o fel, so di rhain ddim yn good guys chwaith. Who are good guys? O fewn, cos ti'n kind of meddwl amdan y podcasts ma ti di... Dwi'n mynd ei tyfu fyny fo, ond fel internet-wise, maen nhw wastad wedi bod na, a
gimlet wedi cael ei prynu gan cwmni hiwj, a maen nhw'n un o'r fel ystable o Spotify podcast, so lot o bobl yn okay guys, this is it, right, mae genna i'r segue ar gyfer y ffilm. Come with me on this one, right? Okay, we're with it. So, ti'n mwy i Spotify. Rhaid o dau okay, dwi'n mynd i neud o. So, oeddwn ni wedi gweld y tweet ma gan Rhodri Ap Dyfrig, friend of the show. A person oedd yn trafod hefo Rhodri Ap Dyfrig, friend of the show, am dan reply all, oedd Mr Gareth Rhys Owen of rugby BBC. Come on, da chi'n gwybod pwy dio? Gareth Rhys Owen? Bryn, probably not. Ti'n byw yn Llundain a ti ddim yn licio sport. Iestyn? I don't like rugby. Ti'n like rugby, okay. Basically, mae'r boi ma yn edrych exactly fel Hugo Weaving yn Mortal Engines. Sa'ch ti'n deud? Guys. Mae'n gret o segwyd. So, o'n i'n gwachod Mortal Engines, a mae'n edrych exactly fel Gareth Rhys Owen off sport. Come on, dewch efo ni. Hugo Weaving a dydd fo, ei, iawn gar. Doc, as his friends, no, so dewch efo ni i fyd y dinasoedd sydd inexplicably just yn rwmio rownd ar tracks mawr am ryw reswm ac yn trios ffrwydro China, question mark, Union Jack. Welwn i chi ochr arall, y theme tune hyfryd yma. What is that? That is London. 60 minutes is all it took to bring humanity to the very brink of extinction. Mankind mobilized. A new age arose. The age of the great predator cities. Survival of the fastest. Hey! Watch out! Valentine. This is for my mother. Stop her! Tom! Ask him why he murdered my mother. I'm sorry you had to head out. As to Shaw, she won't stop until I'm dead. Unless you kill her first. I want them found! I've been looking for you for a long time. Your mother, she said she had found something dangerous. She was afraid of Valentine, of what he might do. The man who controls this, controls the world. She said that you could stop him. This weapon can wipe out the largest city in the blink of an eye. Not if we shut it down. Nothing can stand in the face of this. We have to stop London before it destroys us. You sure you want to do this? Once we go in, there's no going back. I have to. Okay, croeso nôl yn dan. Dewch i'r post-apocalyptic fun park. There is film Mortal Engines. Yn dan ni yma gyda'r ffilm $100 million yma nath roughly gwneud $15 million yn America. Yeah. Just about $57 million drwy'r byd i gyd. Nath o neud colliad o $175 million dros y byd. So mae hwnna efo marchnata a budget a bob beth. Oh my god. Ac oedden nhw'n really planio neud y llyfrau i gyd, mae'n rhaid, doedd? Mae yna 6-7 Pedwar llyfr. Dwi jyst yn tynnu rhywbeth yna ni yn fan hwn. O beth dwi wedi glwad,
Mae'r llyfrau eitha da. Yndyn, o'na cymoliaeth mawr o... So, Mortal Engines, un o pethau nes i edrych fyny oedd review Mark Kermode, ac oedd Simon Mayo, off of sioe Mark Kermode a Simon Mayo, mae o'n awdur hefyd, ac oedd o'n really camol y llyfrau. Achos mae'r syniadau yn yr come on, Sean, dal ati. Post-apocalyptic. Just cyn i ni fynd i fewn i hynna, just gyda'i gwestiwn go iawn i gofyn i'r ddau na chi. Cwestiwn go iawn. A mae hwn yn bwysig dros ben. Chos dwi angen gofyn hyn. Ydy'r ddau na chi dewis y ffilms ma just i mesio fo fi? Chos rhywsyd, da chi wastad yn managio ffidio'r ffilms sydd mor fucking wael. A dwi'n mynd dalt sut. So, un peth edda i, Bryn, i gefnogi ti. Fy mhrofiad... So, da ni di penderfynu wan yn hytrach na fel random i Sioned yn dweud, bydd hwn yn ffynnu gan i wneud hwn. Mae'n llawer mwy democratic a teg bod pawb yn dewis un bob hyn a hyn. So mae Iestyn di dewis yr un yma. Good, neis iawn, yn rhoi chance i Iestyn. Ond mi nes i... O'n i'n eistedd yn gwachod hwn ac o'n i just mor flin. A wedyn oedd Aled fel, ti'n di meddwl dyna exactly sy'n mae Bryn yn teimlo pan ti'n fforsio fe i watched Valerian in the City of a Thousand Planets. Ac o'n i just fel... Jupiter Ascending, Cats. Mae'n ffynnu. Fucking Dolly Parton. Di hwn ddim yn ffynnu. Mae Cats yn chuffing fucking hilarious. It's by di ddeitha fi bod Cats ddim yn ffynnu. Ond mae nhw gyd, fatha nath ni edrych ar y spectrum na do. Pwy nath neud y fideo? Patrick Willems. Ie, mae nhw ar y spectrum nadi. These are movies on the spectrum. On the spectrum of goofy masterpieces. Special movies. Mae nhw'n special movies. Ond da ni'n gwybod, mae bobl ar y spectrum yn gallu bod yn spectacular. Ac yn pob peth. Doedd y ffilm yma bell. Da ni'n chwilio am gonzo super movies. Da ni'n chwilio am y special yn ganol y specials. Da ni e? Just mae y ffilm yma ti'n chi deud di'r cyfarwyddwr ddim really gwybod be i wneud chos mae gen fo trio cramio gymaint o shit mewn i'r ffilm 2 awr. Ond ydy hwnna o fai y bobl sydd wedi sgwennu hwn ydy tîm Lord of the Rings a'r Hobbit. Mae'r bobl yma fod yn gwybod be maen nhw'n neud hefo addasu. A mae hein yn award-winning fatha Golden Globes, Oscar-winning. Ond dydyn nhw'n gwybod be maen nhw'n neud. Nath nhw'n neud ti trwy Lord of the Rings a nes i enjoyo fo. Oedd yr Hobbit yn utter disaster. Oedd nhw'n really ddiflas. Special edit o'r Hobbit gan, ti'n mwyn pobl neu fan edits allan yna allan o holl stwff yn eich gael. Dwi heb di gwylio nhw eto, ond apparently mae'r stwff yma'n shit hot. Lle maen nhw wedi trio sticio fwy at y llyfr, wedi torri'r crap arall i allan. Dos o ddim Jar Jar Binks yn efo. So, dwi'n edrych ymlaen i weld hynna. Ond mae hwn, yr editing, oedd y design yr peth, ond nes i fwynhau yn fawr iawn. Oedd na un darn o'r design o'n i ddim yn licio. Spectacle. Ie, oedd o'n spectacle. Oedd na un darn o'r design, sef dechrau'r ffilm. Lle, o'n i ddim yn mwynhau dechrau'r ffilm lle oedd waw, mae ffilma'n really flat, dydi. Mae handi fod gyda nhw just fod y dinasoedd yn mynd rownd ar wheels a dos am mynyddoedd yn unlla. Am fod... Ond os wyt ti'n mynd drosodd i Holland a Gogledd Ffrainc, Belgium, falle mae eitha flat, dydi? Mae gennau lot i ddeud am yr nondescript CGI blandness o'r llefydd maen nhw'n teithio. Mae'n lot i ddeud am lot amdano y ffilm yma. A'r peth ar llefydd ydy, mae'r trefi ma ar ôl wynion, chos apparently ar ôl yr apocalypse, da ni pob penderfynu nhw'n i cael trefi ar ôl wynion. A sut nath hynna ddechrau de? O, does gen i'r syniad. Reit, symud St Paul Cathedral fyny fyna, met, a wedyn na i reid y House of Parliament lawr o fynbai, a nhw'n i wheels. A nhw'n i roed o ar wheels, a iwsio pa egni i... Mae'r olwynion... So mae'n un olwg felly mae'r tank anferthol ma o dre
yn mynd trwy rhyw goedwig, a mae'r coed ma'n anferthol, a mae'r tank anferth mae'r treads yn mynd dros top o coed, so mae'r dre ma'n anferthol. A rhywsut, mae'n symud efo ddim sŵn o gwbl. Mae'r casgliad... So wan te Bryn, dwi'n mynd i adael Iestyn. Iestyn sy'n cael neud y recap tro ma, so buckle up, folks. Mae'n mynd i fod yn gwydwen. So wedyn o'n hwn ddigwydd. Ond, un peth swn i yn licio pwyntio allan, a chwarae teg, unwaith eto, Mr Mills sydd pwyntio hon allan i fi, a neth hwn clicio gymaint fewn i le i fi. Mae'r edit sain yn y ffilm yma yn shocking. Hynny ydy, does dim effaith sain, y distawrwydd llethol. Mae hon yn ddinas sydd yn rymblo drwy Ewrop. Mae nhw ar airships, lle nad oes sŵn gwynt, na cricio, na symud, na cefndir. Mae popeth yn fflat ac yn farwedd iawn yn efo. Ido discount Eddie Redmayne yr un pwynt. Bod o wedi tyfu fyny efo sŵn yr engines. Ac ti'n yn y golygfeydd wedyn lle maen nhw ar y fucking llong awyr ma nhw nôl y Llundain, ti'n mynd clywed fucking smic ti ar ben y fucking engines ma a does am fucking sŵn. Da ni newydd fod yn sôn amdan y profiad o fod mewn pub ydy'r soundscape. Wel, y profiad bod ar y ffilm yma ydy I suppose rhywun sydd yn gwneud cyfarwyddwr sydd just wedi dibynnu ar gwneud storyboards. Mae popeth yn edrych yn greit, ond does dim sŵn anyn nhw. Mae yna rhyw gerbyd sydd fatha rhyw insect a mynd o'n just fatha'n mynd ar draws y tir, a mae ti fiewn yn llonydd. Yeah. Mae rai fy suspension amazing yn nhw. Dyna'r unig beth oedd yn cario fi drwy fo. Mae'r pobl ma di gweithio allan suspensions. Mae nhw'n really wedi. A soundproofing. Soundproofing and suspensions. 100%. Mae pawb yn gwisgo AirPods Pro. Blaw am y pwynt yn cychwyn y ffilm lle maen nhw yn y museum a hwn maen nhw'n siwr sydd wedi talu am y fucking ffilm mae gyd lle mae'r dinas Llundain yn trio dal rhyw bentra bach ma. Maen nhw maen trio dal Saltsheim, y tref Saltsheim. Yeah, okay, fine. Oherwydd na nhw sy'n hela halan off of flats. That is what they live off and trade. Sure. Amazing. Sure. Amazing. Ti wedi notes, really. Ond mae nhw yn y museum a mae'r hefo yn dweud we're about to lose our American deities. Mae'r camera panio drosodd a be gynnu nhw ydy statues of fucking minions. So, mae hwnna 3 munud fewn i'r ffilm. A hwnna debygol sydd wedi talu am y fucking ffilm ydy'r ffaith bod nhw wedi rhoi Minions product placement yn cychwyn y ffilm ma. Allai ddim. Granna, geith Iest deud o yn ei cyd-destun, Iestyn fel petai. So, yes. Well, I bobl sy'n heb wylio Mortal Engines. Gai godi'r pwynt gynta, lle mae Bryn yn deud cheap Eddie Redmayne neu be bynnag. Dyna pwy nath popio fo'n i pen fi hefyd, ond o'n i mor confused pam nath y ferch tynnu sgarffio off a ddim Emily Blunt oedd hi. Am fod o'n i'n meddwl o'r poster mae Emily Blunt oedd y llgada tu ôl i'r sgarff. Generic, so o'n i mor confused. good-looking brunette actress, not Emily Blunt. Ond hefyd, efo Eddie Redmayne knock-off, o'n i hefyd yn meddwl, dim y boi yn James Bond di hwn, sef Ben Whishaw. Diddorol, wel na, y boi o Misfits di ond Ac o Umbrella Academy. So fel hyn, mae young London type thin blokes yn edrych fel dyddi yma. Skinny museum bobl. So ges i'n siomi i ddechrau ni am fod mae Emily Blunt.
So, Lle mae hi? Y castio, mi na I ddeud, mae'r castio yn distracting iawn. Os ti'n cychwyn o'r cychwyn. So, castio Robert Sheehan, dwi'n gobeithio fi'n deud hynny iawn. Sheehan? Ie, dwi'n cedi. Cywirwch chi, please. Discount Eddie Redmayne. Ie. Mae o'n Wante, mae hwn yn mynd I swnio fel put down weird, o distractingly good looking. Hynny ydi, mae'n edrych fel anime character. Mae llygyd o'n masif ac yn wyrdd dwi rioed wedi gweld o blaen. So, a mae o'n cheeky chappy, mae o'n fel, gwyddel dwi'n cedi o ran cefndir o, a mae gen fo'r egni yna. Ond, mae o just yn ymddangos yn really dop. Hyd yn oed pan maen nhw fel, just hedfan ar blaen, ma ti roed I hedfan o blaen. A dwi fel, come fucking on for the blaen llath fi. Ti'n byd o draws fi pan oedd o'n rhedeg y gwmpas o falle, oherwydd o'n e-mail na Ben Wisio oedd o, o'n i'n disgwyl Paddington I fod yn rhedeg ar ei ôl o, yn y cefndir yn dweud, is it time for tea yet? Dyna o'n i'n disgwyl fyddi. In London, in the future with Paddington. Oedd yna lot o... Rwy'n peth ydyn ni wedi deud amdan Paddington a Mary Poppins yn blaen. Paddington ydi be mae Saeson yn meddwl ydi Llundain, a Mary Poppins ydi be mae Americans yn meddwl ydi Llundain, a obviously Mortal Engines ydi be mae Australia a New Zealand yn meddwl ydi Llundain. Colonialist fucks. Be hefyd I gofio wan ydi, da ni ond ar y funud yn trafod y 25 munud gynta y ffilm. Ie, dancing around it. Mae'n nhw'n gwasgu cymaint o shit mewn i'r 25 munud gynta. A ti sylweddoli, does na byd I digwydd eto. Da ni 25 munud mewn i'r ffilm ma. So, I fi cael reid mewn context, I bobl sydd ddim yn mynd I fod rhan. Context, yes. Pobl sydd ddim, dim clem byddwn ni'n siarad amdan. Mae hwn, 3 miliwn blwyddyn yn y dyfodol, dwi'n meddwl. Miloedd. Ac mae'r 60-minute war wedi bod, lle maen nhw wedi defnyddio quantum bombs. Dyna dio? Quantum energy weapons. Sydd wedi wipio allan gweddill y byd. Mae'r tectonic plates di symud. Mae'r byd di newid I siap. Mae'r dinasoedd di penderfynu I aros yn saff. Mae'r rhaid ni aros yn annibynnol. Ag mynd ar wheels. Dyna pan bod nhw ar wheels. Reit, diolch cyd-destun Iestyn, achos rwan, dwi actually'n deall pan bod nhw ar wheels, achos dyn nhw ddim eisiau nuclear bombs hitio nhw, cywir? Na. Maen nhw di ail atgyfodi from the ashes o yr bombs ma, ond maen nhw'n teimlo fatha I gallu oherwydd maen nhw'n siarad dros mewn close knit bach yn lle fod pob dim trade yn dod at nhw a falle maen nhw'n gallu symud o gwmpas a cael trade a mae Llundain di tyfu out of control ac di penderfynu mynd yn ôl i'r dyddiau o colonialism a cymryd drosodd bob dim a mae o wan yn Predator City sydd yn mynd ar ôl yr ei bach sydd yn licio fod yn mynd o lle I lle yn treidio fatha yr un Saltzheim sydd just yn halan ar y flats ac yn treidio halan I gael tatws neu be bynnag. A the Tory Brexit Wankfest yn y grif, yr egni grif iawn. A maen nhw di bathu term municipal Darwinism. Oedd na rhyw quote darn o'r dialog nath nhw daflu fewn yna lle oedd yna ma'n dod I fewn i'r ffilm wedyn ond we shouldn't have gone into Europe ever God oedd hwn 2 flwyddyn I fewn I Brexit mae Prydain yn Prydain Prydain ydi o Llundain yn reidio rownd Ewrop hefo fel garage doors massive ond y peth ydy Union Jack mae'n edrych fel Andy mae'r dinas mawr mae gyd mae o fatha efo'r Union Jack ar y ffrynt dos am representation o Cymru Alban
o gwbl yn efo. A does am fawr o acenion nynll arall rownd Prydain arno fo. Pwyntio allan hefyd, Iest, a Bryn, chi di bacio fi fyny ar hwn. Yr holl criw, yr holl extras ti'n gweld ar Llundain, y holl y bobl Llundain yn llethol bobl gwyn. Wan te Bryn, dwi'n gwybod ti di confirmio i fi. Ydy Llundain actually'n edrych fel na? Na, di. Oedd gen rwy'n ddau, doedd? Ond dwi'n meddwl na Llundain ti'n siarad am. Ie, diolch byd fatha. So, ie, dwi'n meddwl y problem hefyd ydy, maen nhw di trio gwthio bob dim mewn i'r ffilm ma. Mae gymaint o bethau maen nhw'n trio neud a trio cael fiewn yn y ffilm gyntaf ma. Mae'n gwasgu cymaint i fewn, os gyda nhw'n amser i fynd i fewn i rhyw fath o ddymdar. Dwi'n meddwl ti'n gallu gwneud ffilm cyfan just yn mynd trwy'r dre, trio dallt yn caste system y ffaith. Chos mae'n rhyw wanker yn dechrau dweud, you're just a skivvy from the lower tiers. Hashtag Snowpiercer. A ti fatha just fatha... A ti wedyn mynd fatha, well, okay, so mae'n caste system... Gethin Jones oedd hwnna, actually. Chi'n bod Gethin Jones o Blue Peter? Oedd o fel teeny tiny Gethin Jones. Sure. A mae just... Mae'n gymaint o stwff yna ti'n mynd gwybod be i neud efo fo, a ti fatha... Ti'n teimlo fatha... A mae rhyw fatha rhywbeth y problem yn ei gweld y Lord of the Rings ydy... Mae'n gymaint o stwff yna, dwi'n di gwybod be fydd nhw'n dorri allan a tynnu allan i creu stori concise sydd yn ei synwyr. Dwi heb adael Iest actually rhoi'r stori ni. Da ni dal yn yr intro ffilm. Da ni dal yn y 25 munud gynta o'r ffilm ma. Eiliad gynta. Yn voice-over dros y logos. So Llundain yn dod on a charge, on the salt flats, a mae gen ti dref wedi cael ei adeiladu allan yna, a maen nhw'n gweld fo Llundain on the charge. A mae'r dref ma'n gwasgaru fewn i ffyrdd wahanol. So dwi'n cymryd mae dinasoedd bach neu trefi bach on wheels wahanol ydy hyn sydd wedi bod yn treidio fe'i gilydd. Ac mae gen ni main character... Dwi'n mynd cofio beth enw hi, ond... Hester Shaw. Hester Shaw yn y ffilm, ond dwi'n mynd cofio beth enw i gywir hi. Hera Hilma o Iceland mae hi. So mae hi ar un o'r things ma, efo'i masg ymlaen, am fod pawb gorau wisg y masg dyddi yma. Neu just hi. Ac mae hi'n edrych yn fo, a mae'r trefi bach mae gyd yn gwasgaru allan, ac wrth gwrs mae hi ar y tref sydd yn stolio. Mae'r injan yn gwrthod tanio, a mae hi jyst yna'n edrych yn Llundain yn dod. A mae pawb yn frantic cael ei trio rhedeg. Ond wrth gwrs mae'r dinasoedd yma, wrth nhw'n fflapio fewn fatha transformer i fewn ar ei gilydd. Ydy pobl yn cael ei sgwisio tra mae'r dinasoedd yma'n fflapio i fewn ar ei gilydd? Fflapio i drysau. Union Jack massive a ingestio trefi bach arall. So wedyn mae Llundain ar y ffordd, ac wedyn mae gen nhw, mae hwn mewn di cael ei greu mewn dim cweith steampunk, ond mae o'n agos at hynna oherwydd gen nhw microchips yn ei byd nhw. O be ni'n gweld, Second World War punk. Mae o'n very much... Mae o'r 1984 Big Brother aesthetic. The good old very days. Terry Gilliam. It's sort of Terry Gilliam ydi designio fo. Dyna beth i hwn. Os mae di torri, ti'n gallu gweld lle mae di torri type of tech de. So mae nhw'n trio mynd i ffwrdd. Mae'r tref bach ma yn trio mynd mor gyflym mae nhw'n gallu efo Llundain ar ei ôl nhw. Ac tywod, mae rhaid fod nhw'n nabod yr ardal, ond mae nhw'n mynd teg at rhyw dwll mawr yn yr ochr. A wedyn maen nhw'n gorfod trio swyrfio i fethu hwnna, a maen nhw'n trio dweud, give me all she's got, a mae hwn 5 munud ar ôl nhw ddechrau'r chase, pam nes dim reid all I've got reit o'r cychwyn, so maen nhw'n gallu just denig,
mae gen ti'r Star Trek moment o, she can't take any more, Captain. A be oedd yn hwnna fi hefyd oedd, so mae'r fucking tank mawr mo Llundan fatha'n milltir o led dyda, a maen nhw'n redag yn syth o wrtho fo. Fatha maen nhw'n mynd mewn straight line o wrtho fo, yn ytrach na gyrru i'r ochr yn sydd, chys mae'n eitha fucking thing ddim troi, chys mae'n lot rhaid. Na, mae'n eitha troi mor gyflym na rys. A so maen nhw'n anelu at yr twll ma'n y mynyddoedd ni. Dwi'n cymryd na'r Alps oedd o. This is the entrance to the Alps. A maen nhw'n mynd amdani. Ond oedd na dwll mawr cyn iddyn nhw gyrraedd yr Alps. So maen nhw'n cael ei dal, maen nhw'n cael ei harpwnio ac yn tynnu fewn. Oherwydd, be mae'r dinas mawr ma'n neud, y Predator dinasoedd, ydy bita y dinasoedd eraill fel fuel i danio yr dinas iddyn nhw cael cario mlaen symud, oherwydd mae rhaid cario mlaen symud, neu os ti'n aros i llonydd, ti'n dod yn prey dy hun, dweud. Ond mae pawb oedd ar y dref yna efo rhyw... Mae'r dref wedi cael ei adeiladu allan o rhyw fath o tech hen, ac so o'n i'n ffidio fo'n ffocin mor bizar. Sut mae tostar di survivio? Lle maen nhw'n mynd trwy... Maen nhw'n dechrau ffiltro trwy'r stwff yma i gwllwn nhw i fewn i'r burners i... Ie. Ac mae yna dostar di survivio ers dwi'n i'n faint. Ond y peth oedd really talu fi yma... Oce. Dwi'n neidio ymlaen, ond yn neidio nôl hefyd rhywun peth. Oherwydd fod, mae Hester Shaw, y plan hi o'r cychwyn oedd i fod yn Llundan. Ond sut oedd hi'n gwybod na'r y darn yma o'r dref, nath splitio fyny mewn i 8-9 darn, hwnna oedd y darn oedd yn mynd i cael ei ddal, ac cael ei llusgo i fewn i Llundan, ac hiw ia. Mae Hester Shaw rwan ar... yr lle maen nhw'n clido pobl i fewn yn yr beth maen nhw'n cael hwnna, dim Departures Lounge, ond the Arrivals Ellis Lounge. Island, basically. Ellis Island, ac mae'r boss Hugo Weaving, be oedd enw fo'n y ffilm yma? Gareth Rhys Owen. Thaddeus Valentine. Oh yes. So mae o yna i actually croesawu nhw a dweud, welcome all. Tra, da ni'n gwybod, mae o just allan yn edrych am rhywbeth, tybod, mae'n chwilio am rhywbeth oherwydd, he's the evil guy. A ti'n chi deud yn syth, ac unwaith maen nhw'n ffindio un o'r... Be oedd o? Electrical, neu power... converters. Quantum converter. Rhywbeth fel la. Mae'n ffindio fo, ac mae'n, dwi'n goleo fyny. I'll keep a hold of that. Unwaith mae di gorffen efo'r toaster, wrth gwrs. So, mae'r toaster yma, achos y person ma'n siarad efo am y toaster yma ydy i boi Tom. Sydd yn gweithio mewn amgueddfa. He's basically a librarian. Ond na, mae'n mae'n troi allan bod o rhyw fath o like ninja pilot yn y dyfodol. Stay tuned. Mae'n gweithio yn y Natural History Museum mini. Sydd, ac mae gen i fo gasgliad enfawr o stwff sgwrdio ma'n deall. Mae gen i fo 2 iPhone, dwi'n siŵr oedd gen i fo Samsung yna, o'r Screen Age. Ac, tywod, maen nhw wedi casglu llwyth o junk arall. Ond wrth gwrs, o'n i'n methu spotio yn byd o'r technoleg, ond fod be oedden nhw'n dweud oedd y 60-minute war di dod rhyw 100 blwyddyn neu fwy ar ôl rwan, ond o'n i'n methu gweld dim un tech oedd yn dod ar ôl rwan. Na, cos bys hwnna'n bryd, Iestyn. So, oedd o'n bizar. Ac wedyn, wrth gwrs, mae yn yr adeg lle maen nhw'n admirio'r tostar ac yr technoleg, mae Hester Shaw yn rhedag i fewn ac yn stabio Hugo, Valentine, Mr Valentine, ond mae Eddie Redmayne wrth gwrs yn spotio, oh no, there's a lady running towards him. I can spot her because she's got a red scarf on, because, you know, very, very obvious. Ac yn neidio yn stopio hi yn lladd o. Mae'n cael un stab i fewn, a dim i weld yn ei llawer o niwed yn yr overall scheme of things. Chyd dal yn gallu dilyn hi, a
dal i fyny fy hi pen arall y fucking dre yma ar ôl cael ei stabio yn y stumog. A dos a trwy gweddill y ffilm, dos na ddim oh my stomach, oh my side, tickle me pink. Mae hwnna'n gofyn lot am rollicking YA adventure fel hon. So, mae yna chase wedyn, does? Mae nhw'n mynd am chase trwy'r tref, mae nhw'n newydd ddal, sy'n cael ei torri fyny gyn chainsaws enfawr, ac mae nhw'n managio avoidio cael ei chopio gyn y chainsaws ma, sy'n torri fyny y tref, mae nhw'n newydd ddal. So mae hwn i fod yn sequence really gyffroes, yn dydi? Mae hwn fod, a mae yn i ryw raddau, ti'n fel, cyffroes, ond does gen ti ddim cariad at y ffilm yn bar, cos ti'n mynd poeni am unrhyw berson sydd yn y chase yma. Na. Hyd yn hyn. Chos ti'n... Wel... Does a byd amdan y sequence yna nid unrhyw synwyr o gwbl. So, ma nhw'n trio torri'r ffocin dre ma lawr, a be gyn nhw ydi chainsaws anferthol. So, ma nhw efo diffyg pethau ac adnoddau gallu torri lawr a bwydo'r anghenfil mawr ma nhw wedi adeiladu. A ma nhw efo igon adnoddau i adeiladu fucking chainsaw anferthol. A nid unig un chainsaw anferthol, ond lot o chainsaws anferthol. A buzzsaws anferthol. A mae'r rhai bod hwn yn neud sens yn y llyfr. Dyna di be o'n i'n deud, trwy'r gwachod hon i gyd, right? Dwi'n meddwl, so mae'r rhai bod nhw di meddwl, mae yna rhyw reswm i ddeud y stori yma. Pam hon a ddim fel a miliwn o fel YA novels eraill. Ond y peth ydi, mae beth sy'n neud sens bod llyfr, ddim o'r reidrwydd yn mynd i neud sens mewn fucking ffilm na di. Chos mae'n lot o stwff. Mae'n lot o infodumps, mae'n lot o gymeriadau fel y merch blond sydd yn ferch i Hugo Weaving. Mae'n lot o gymeriadau yna just mwyn infodumpio. Mae'r holl ffilm yn infodump gyn pawb. Sa neb yn gwybod beth sy'n mynd mlaen, mae'r rhaid esbonio beth sy'n mynd mlaen. Mae Ready Player One vibes yn fawr iawn yma fyd. Am fod, tywod, nath... Ben nes i sgipio allan yma, Hester Shaw neud i fewn efo cyllall a dweud, this is because you killed my mother, a stabio fo. A dweud, right, this is what it's about. A mae hi hefyd yn neud pwynt o dweud, it's because you killed my mother, Pandora Shaw, just i neud yn siŵr bod pawb yn like, oh right, okay. Yeah, Pandora, isn't that something to do with a box? Yes, a box. So yeah. Chasing ensues through various computer game levels. A wedyn, wrth gwrs, mae hi yn cael ei gwthio dros, yn neidio neu disgyn, whatever she was, yn trwy y shoot yn Empire Strikes Back, lle mae'n disgyn lawr ac mynd trwy'r gwylod yn Sky City, ond wrth gwrs London City di hwn, lle mae'n ti cael dy pwpio allan ar y ddear o dana fo. Yn y tracks. Ond wedyn mae Tom yn cyrraedd yna. Tom sydd i gwllwn hi de ar ddamwain, neu be bynnag. A hi oedd wedi gollwng, a wedyn oedd Hugo wedi dweud, Tom, be ddedodd hitha ti? Bo fi di mydro rwy'n? Oce, tyra, a wedyn gwthio fo lawr y poop shoot hefyd. It pushed Theodus pushed Tom down into Empire Strikes Back territory. Hwna bedio. Ond wrth gwrs, beth o'n i weld ochr arall, ydy fod gennym ni Herbert, the Irishman, the only Irishman in town. Mate Tom. Wedi gweld hyn yn digwydd. O'n i ddim yn gwybod gen i enw. It's a very famous Irish name. Herbert. Eto, mae hyn ydy'r 25 munud gynta y ffilm ma. O beth o'n syni fi de, o'n i'n fatha, dwi'n newydd wylio, come on Bryn, think. Psychic Bryn. Dim Endgame Games, Hunger Games. Mae'n super Hunger Games. Hunger Games, de, dwi wedi gwylio ffilm gyntaf efo cynnan,
Ac wrth gwrs mae gen ti'r pobl ma yn y dinas mawr i gyd yn gweud, go on, kill him, blah, blah. Ac wrth gwrs, in the chase that ensues ar ôl yr trefi bach, mae pawb yn Llundain yn mynd rownd ar y ffrynt y dinas fatha railings yn edrych, yeah, go after them, get them. Mae mor Brexity. Mae mor ffiaidd o Brexity. Yeah. A mae pawb yn win yna fyd. Mae'r pwynt yna, mae'r darn yna yn popio allan eto yn diwadd y ffilm, lle maen nhw mynd am y wal, ond mae gen ti aeroplanes yn seithi a falle, o'n i jyst mynd, ydyn nhw dal wrth y railings tra mae pobl yn trio atacio nhw a shit fel am what's going on. Mae'n a couple of shots yn does ar nhw fel, oh god, well i ni gifio. So, anyway, car ymlaen. Maen nhw rwan di cael ei pwpio allan o Llundain, a maen nhw yn y tracks. Sef y set so chepath a rubbish. Massive. Maen nhw set na mor rubbish. Oedd o'n atgoffa fi i pyn bach o Neverending Story. Yep. So, oedd na lot o fwd yn bob man, cardboard. Maen nhw just yn cerdded yn yr un section o'r studio. Drosodd a drosodd a drosodd. Ie. So maen nhw'n trio penderfynu pa ffordd i fynd, so guess I'm stuck with you. So maen nhw'n cario mlaen cerddad a wedyn beth sy'n digwydd wedyn da mae roast yn feisy'n pigo nhw fyny maen nhw'n mynd i fewn i scuttlebutt neu fath so pentref ar wheels neu just so gan basically a League of Gentlemen so maen nhw'n edrych fatha pobl cyfeillgar sydd eisiau rei panod y dedd yn nhw ond wrth gwrs os ti'n gallu deud o'r stafell maen nhw'n reid yn nhw carchar di hwnna so maen nhw'n dal nhw ac yr un end goal y pobl ma mae di pick up strays rownd y flats ac wedyn gwerthu nhw am slave trade ac tywod oedd o'n mor amlwg ac wedyn oedd nhw efo cyfle i ddenig o'na ac wrth mynd lawr trwy'r twll oherwydd gyda fo rhyw gyllach special ond nath nhw ddim mynd allan denig allan o Scuttlebutt allan o Red Dwarf di hwnnw Scuttlebutt na Scuttlebutt di yna fo definite ond dwi'n siŵr di dwi'n off Red Dwarf nath nhw ddim denig allan o'r gwylod oherwydd oedd hi fo cut mowr ar ei choes I can't go you go without me a wedyn ti'n gweld 10 munud wedyn, mae hi yn neidio off tracks mawr enfawr. Un o'r pethau mawr ma. Mae 10-meter jumps. What about your leg, love? What happened to the leg? Is it fine? Mae'r ffilm di anghofio bod wedi cael rhyw harpoon wedi taro i choesi. Oedd o'n eitha tuff. So... A wedyn mae gen ti'r... Mae'r Anti-Traction League yn cyrraedd i trio achub hi. So mae hwnna'n yr enw yna, Anti-Traction, ond allan gymryd eiliad i fi fel Anti-Traction, traction as in moving of the wheels and the things. Ond yn sôn efo rhywbeth ti'n darllen yn fel Nation.Cymru a ti'n fel, so mae yna pobl arall ar y byd ma sy'n licio aros yn llonydd dyna di'r pobl yma right, let's just make it work by doing what we used to do and not being on wheels being on wheels thing mae'n dal yn bygio anyway so yn lle fod nhw'n cael ei werthu fewn i slave trade mae yna rwy'n Asian beth di enw hi? I don't know one said Jihai di enw'r Jihai Kim she have a sort of beautiful wind neu rhywbeth ar enw hi oedd gen enwi llong hi'n rhywbeth o'na Anna Fang a mae hi'n cool iawn very cool ond yn anffodus maen nhw kind of yn iwsio hi fel maen nhw yn iwsio hi fel magic Asian lady comes in her junk ship looking airship and saves all these people ti'n meddwl? A mae'r Asianness o fel y ddinas maen nhw'n mynd i yn y diwedd lle mae pawb fel yn really zen a really nice a stuff a dwi fel, okay, fair enough suppose
So, oedd o fatha, o'n i eitha licio design i llong o, wel, dim llong o fod, llong hedfan hi. Ond oedd yr holl thing yn teimlo fatha, ti'n bod, well, this is a little bit convenient, isn't it? I've been looking for you since you were a little girl, and now I found you. At this very moment. At this very moment. Ond unwaith eto, mae'n math o bethau sydd yn... Dwi'n siŵr mewn llyfr sa gen ti'r neu cyfres hyd yn oed. Ie. Fysa gen ti fwy o ddisgrifiad o yr hanas a pam fod i yna ar yr adeg yna stwff. A tywod, am fod nath that lein ddod i fyny, I knew your mother, I knew her well. Tywod. Ac wedyn mae pawb, lot o bobl yn marw. Yn y slave trading post. Ie. Mae hi yn lladdfa na. Ond beth sy'n taflu'r shit i fewn i'r fan ydi, oherwydd yn y meantime mae boss Llundan, Valentine, wedi bod mewn carchar on legs on in the sea i ryddhau... Hugo wedi mynd i ffindio rwy'n oedd just yn rhyw greadur oedd just yn gweini Hester. General Grievous o Star Wars. Zombie robots, because why not? Oherwydd in the back, in ye yonder days, 500 years ago, dyna oedd pobl yn neud, oedden nhw'n bildio army allan o pobl oedd wedi marw a yn troi nhw fewn i robots fatha Robocop yn neud General Grievous. A ddito cymeriad Hugo Weaving line oedd mor fucking dope o'r rhaid i fi actually sgwynnu fe lawr. Oh, please. Resurrected from the sleep of death. Oh, the sleep of death, yes. Sleep of death. Yes. Yeah, gotcha. Be ffwc mae'n fod i feddwl the sleep of fucking death with? Well, it's very Shakespearean, there. Oh, just bullshit, dio. Bullshit, dio. Oh, come on. So, anyway, mae General Grievous yn troi fyny. So mae General Grievous yn troi fyny, ag y peth ydi, iawn, mae wedi cael ei ryddhau o'r carchar ma wrth i Valentine saethu a dinistrio'r carchar a mae o'n denig allan o'i gawell o solid metal thing a wedyn so mae o'n ganol y môr ond mae o'n dechrau cerdded yn ganol y môr ond dwi'n cymryd na'r un diwrnod o am fod mae hi newydd enig allan o Llundan mae o di hedfan i fyna a wedyn efo stab wound ond dydy General Grievous ddim efo flight capability neu super running powers neu fysa fod i dal hi ond mae o'n cyrraedd y lle ma hi yn yr slave trading outpost ma eitha handi yndi a wedyn mae o just yn cario ymlaen cerdded ar ôl hi yn trio dal hi a ti ddweud sut fog ti di cyrraedd fyma? Di'r movie efo ddim diddordab esbonio hynna i unrhyw person because they do not give a shit. So Shrike di enw y robot ma y robot ac wedyn so mae eitha cryf fatha Terminator mewn ffordd ond wedyn ti'n cael backstory fod hi wedi ar ôl i mam hi farw ti'n cael backstory fod Hugo Weaving Valentine wedi lladd i mam hi oherwydd mae hi efo rhyw bocs arbennig a mae o eisiau'r bocs a wedyn di hi eisiau reid iddo fo mae'r lle mynd ar dan a mae hi marw a wedyn mae o yn slasho'r ferch sef Hester go on Iestyn you got it right efo cyllell ma dyna pam gyda hi sgar a dyna pam mae'n wisgo sgarf boo-hoo a mae hi'n rhedeg wedyn allan wedyn ac yn cael ei ddarganfod gyn Robotron ac mae robot yn cymryd piti drosti a meddwl na i edrych ar ôl chdi even though I'm a killing machine I am Arnold in Terminator 2 to look after you hwnna beth yw so mae gen ti'r cutscenes ma o
hi yn dod i licio fo, yn chwarae fo, neud dolls. Oh, look at us making dolls. So wedyn mae... So gen ti'r backstory, oh yeah, he's my daddy. That guy's my daddy. He made me. Lovely. A wedyn, yn y pwynt yma, ta wedyn, dwi'n siŵr fod o hwyrach ymlaen, ond beth sy'n dod allan o'na fo ydy fod hi'n dal yn delio efo'r poen o'i mam hi'n marw, ac mae robot yn penderfynu, wel, fe drai droi chdi fewn i rhywbeth fatha fi, so fe drai lladd chdi, a wedyn rhoi flesh chdi drost y skeleton, exoskeleton thing ma, a wedyn fe dwi fod fatha fi, a wedyn mae'n gwrdd poen am ei bit. Lovely. Happy, joy. So, ond da ni'n gwybod pam fod hi'n rhedeg oddi wrtho fo ar y pwynt yma, oherwydd mi oedd gen nhw happy families yn mynd yn bildio dolls, ac dwi'n cymryd oedd nhw'n gwerthu'r dolls ma ar eBay. Oh ie, Etsy. Mae pob un yn nhw ar y blockchain. Ar y blockchain, oedd. So, beth sgynna ni nesa? So maen nhw'n mynd i Cloud City. Da ni'n mynd i Cloud City. Wel, da ni'n mynd i London hefyd. Maen nhw'n sôn am y Cat's Cradle. Dwi'n siŵr beth hwnna. Just... So maen nhw'n lot yn ôl ymlaen? Yr hynda, maen nhw'n cuts yn ôl neidio. Oh my god. Maen nhw'n tre gweithio allan be mae Agent Smith yn trin yn St Paul's Cathedral, a dim mae'r boys eraill yn mynd i Cloud City. So mae gen ti'r cuts ma nôl ymlaen rhwng Cloud City ag Llundan, lle maen nhw'n St Paul's Cathedral, a lle gen ti crazy scientist wedi adeiladu. Mae'r crazy scientist, go on Bryn. Dr Twix. Dr Twix, right. Unrhyw un arall yn cael gwrach Robin Hood Prince of Thieves vibes o Dr Twix. Ti'n gwybod pan mae Alan Rickman yn mynd at mam fo? Ie. Oedd o 100% Alan Rickman yn mynd at mam fo. Na, chos mae hwnna actually'n ffilm gwell. O, gwrs bod o! Ond y peth, problem fi oedd, nes i ffidio allan beth enw hi. Dr Twix. Dwi 100% ddim yn poeni am un byd mae'r cymeriad yma'n mynd i wneud, chos mae gen i enw mor fucking stupid, dwi just gonna give up. I'm done. Bryn, ond mae Dr Twix yn kind of evil. Mae hi'n evil, mae enw hi di Dr Twix. Ti'n meddwl bod oedd na twins? Yna ddau yn yno. Gwan, yes. Gwrs enw'r llall? Kit Kat? Dwi'n gwybod. Left Twix di enw un, a right Twix di enw'r llall. Nath am dweud beth enw cyntaf yna, ddo? Na, ddo. Just Dr Twix. Cwpl o bethau, like just jumpio fewn, tra bod ni wedi cyrraedd y bit yma. Faint o weithiau yn y ffilm nathach chi cyfri bod Tom yn accidentally glanio ar ben neu'n rowlio drost Hester Shaw. Si cyfri tair specific tro gwahanol. Oedden nhw just fel, get off. Ac yn i just fel, ydyn nhw'n trio adeiladu rhyw fath o sexual tension fan hyn sydd ddim actually'n bodoli yn unrhyw beth arall. Mae bach yn icky. Mae bob un cymeriad quotes ifanc yn super deiniadol. A maen nhw mor deiniadol, maen nhw'n amlwg yn mynd i disgu mewn cariad efo'i gilydd. G-High bysa fel take fi, bysa hi'n llawer mwy cool androgynous a profiadol. Maen nhw'n cyrraedd Cloud City, o dydyn ni'n cyfarfod yr Anti-Traction League. So, Cloud City. Oedd hwn yn anti-climax. Mae'n edrych yn brydferth, eitha fel kind of stereotypical fel, rwan da ni'n mynd i fel the Asia bit, so mae pob beth yn mynd i edrych fel Sky Lanterns. Ac yn i fel, let's go with it. Mae pwy welodd The Duke o Bridgerton? Just fi sy'n gwachio Bridgerton. Captain Cora,
Dwd efo'r dreads cool. O, reit. Fod yr Duke o Bridgerton, neb arall i gweld. Mae pawb yn watch Bridgerton rwan. So rhywbeth nes i sylwi wan a nes i nôl nes i feddwl amdano hyn wedyn a mynd yn nôl a checio. Does am un o'r cymeriadau eraill blaw yn Duke o Bridgerton yn cael enw. Oh yeah, good point. So neb cael enw. O na, oedd y Nils. Ie, blaw am Nils. A mynd o'n cael enw, chos mae rhywun yn gweiddi enw fo. Taflu rhyw bom iddo fo taflu do ar rhywbeth arall. Na, mae'n y merch Indiaidd. A maen nhw'n deud go with, a maen nhw'n deud enw hi unwaith, yna fo. So, maen nhw'n mynd ymlaen a dyn... Nes i gyfri faint o leins gafodd Nils. Oh, God. Gafodd Nils 7 lein. 7 llinell yn y ffilm. A wedyn yn yr climax y ffilm mae o'n ymosod ar Llundain a mae o'n seithi a mae Llundain yn seithi nôl ac yn ei ladd o a mae'r cymeriad eraill i gyd yn gweud no, Nils. Pam bod ni'n poeni? Pwy ffwc ydi o? Dwi'n gwybod pam bod o'n bwysig. Dwi'n gwybod pam bod Llundain gas gen o'r anti-traction. Dwi'n gwybod i byd am dan yr tîm a dwi'n gwybod pam nhw'n berig. Dwi'n gwybod i'n byd am pam dwi'n gorfod poeni. Dyna beth sy'n rhwystredig am dan ffilm fel hyn. Yn wahanol i'r ffilms silly. Da ni arfer watcher rhai silly yn dydyn ni, ti'n mo? A mae rhai silly, ti'n gallu just watch it, ti'n gallu cael laugh. Dwi'n meddwl particularly am The Magical Horse movie. Ti'n mo? A dwi'n meddwl am Your Cats. Ti'n mo? Mae'n laugh. Doedd dim byd yn y ffilm yma digon gwir, achos oedden nhw yn cymryd o mor ofnadwy o ddifrifol. Fel hyn mae'n mynd i ddigwydd, Sioned. Be? This is it. Oh yeah, babe. This is the truth. The end of the world. Yes. So ma nhw'n... Cloud City. Cloud City, ie. So mae Cloud City, mae'n chwthu fyny. Na, cos maen nhw'n cael fel... Maen nhw'n rhedeg rwydd efo... Hang on. Da ni wedi cyrraedd Airhaven. Ddim Cloud City. Sorry, Airhaven. Discount Cloud City. Nes ti sylwi, y peth gyntaf maen nhw'n deud pam ti'n cyrraedd yna, no sparks, no fucking... Yeah. What do you call it? Be arall ydyn No naked flames. No singing to spread coronavirus. So, oeddech chi'n meddwl, really, dyn nhw wedi bildio hwn allan o hydrogen. Dyn nhw mor stupid a hynna. So, oeddech chi wedi cael dy setio fyny, reit, mae'n mynd i fynd ar dan y munud, dyna pam maen nhw'n deud yna. Mae gennyn nhw I gyd gynnau. Foreshadowing. Ac wedyn, wrth gwrs, y shot oedd gen ti cynt lle oedd robot Terminator ar ôl i lady. Zombie General Grievous. Yep. Herwydd oedd nhw'n hedfyn I ffwrdd, oedd o wedi gweld rhyw airship yn stuck I rhyw travelling town. So mae ti'n gwybod fod o'n dod ar ôl nhw, mi ddaw yr amser lle wneud o gyrraedd, lle mae hi'n lle mae nhw'n cyrraedd Airhaven I gyrraedd yr Anti-Traction League members a wedyn maen nhw yna I ofyn wrth nhw beth sy'n mynd ymlaen yn Llundain ti'n gorau gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn Llundain ac da ni'n gwybod fod mam chdi wedi bod yn involved efo reid rhyw weapons of mass destruction so ti'n gorau cofio rhywbeth mae rai chdi cofio rhywbeth ac wedyn nes I fel o'r thing na yr mwclis nath y fam reid I chdi ti'n mynd I sôn am hwnna a meddwl di efo'r mwclis ta na di dwi'n yn siŵr am fod y robots nath dal y mwclis pam oedd hi'n marw yn yr marshes neu be bynnag so eich fod yr MacGuffin yna dal gyn y robot a conveniently mae'r robot on chase ar ôl hi up to Airhaven lle mae'r pobl mae gyd yn disgwyl fatha dyna da ni angen y mwclis ma ond theori fi ydi mae Hester yn gwybod lle bynnag mae hi'n mynd mae'r robot ma yn mynd I ddod ar ôl hi a creu destruction, marwolaeth havoc fel Graham
a Javin Jenkins a Gaynor Slawer. Lle o Javin Jenkins? Pace Dunsh, a mae'n mynd i splatio ti, right? Yeah. Mae hi'n gwybod hyn. Mae hi wedi willingly dod ar peth yma i rwles lle nad wyt ti'n cael seithio a ti ddim yn cael sparks o pethau. So ma hwnna'n un issue. Yr ail beth, mae hi hefyd yn gwybod mae'r unig beth mae Terminator zombie dude isio ydy chat. Mae just isio chat efo hi mwyn cael hi i fod yn un o'r undead hefo fo. Robot zombie daughter hi. Yn union. So, a mae'n digwydd bod yn... Yes, dwi'n siŵr fydd i di'n cario ymlaen am hwn, ond pan mae'n cyrraedd Haven, yr unig ffordd mae hi'n stopio fo ydi, surprise, surprise, cael chat. Ond dim cyn iddyn nhw i gyd cychwyn seithi fo, hefo gynnau oedd gennyn nhw'n barod, a yr bobl Haven ma oedd wedi deud no sparks, no naked flames, fel garage sign, massive, just yn blastio. Gennyn nhw chuckio bombs ato fo, mae gennyn nhw bombs. Un o'r pethau dwi'n lyfio amdan, a mae'n mynd yn ôl i'r pwynt oedd ti'n neud gynharach siarad efo'r sound design. So, mae'r thing mae'n chwthu fyny, mae'n dechrau disgyn o'r awyr. Mae hi gallu cael sgwrs call efo fo. Dofn efo fo. A rhyw gantri ma, tra bod o'n disgyn allan o'r awyr. Yn hollol sam sŵn, sam mae'r gwallt, some explosions. Mae gwallt hi'n aros yn union lle mae o, sam dillad y symud, di yr platform ddim yn disgyn, dos am unrhyw fath o nefn codio wrth efo, bob dim yn hollol ffain. A mae'n cael good heart to heart efo'r, mae'n eitha scene o ran fel, so hwn yn gallu bod yn stori diddorol rhwngthyn nhw, ond na. I understand you, because I had a daughter myself once, and I see you appreciate this Tom character. This necklace used to be yours. So, mae nhw'n cael chat i fel sortio popeth allan, a mae o just fel, mae hi fel, padllaf Tom! Achos mae Tom hi'n bler as always wedi cael ei hunan yn ganol fel zombie fight fel mae o'n mynd lladd mae fel paid â lladd a mae o fel you love him ac o'n i just i neud o'n i'n cyfri ar bysyddi mae di nabod o ers diwrnod a hanner a beth oedd i mewn i'm henni oedd fatha god dwi wedi bod yn gwylio gormod o Married at First Sight Australia this would never happen in that television secret yes, so ni byth yn rhaid y Venn diagram o stuff mae Iestyn gwylio a Married at First Sight Australia efo'i gilydd it's all lockdown baby lockdown energy baby mae'n bod yn lockdown hir siarad a mae'n 10,000 o flynyddoedd so oedd hwnna'n really rhwystredig unwaith eto mewn nofel dros fel 1000 o dudalennau ti'n gallu mynd lle oedd hwnna'n datblygu a bod hi'n teimlo dros dy fo ond just achos bod o gen fo anime boy eyes a mae o bach yn ditzy mae just fel I love him a wedyn mae zombie guy fel great a wedyn mae o'n marw a does na neb yn cwmpa allan ar awyr a mae popeth yn ffain maen nhw'n dwy'n plain G-high Ond mae hi fewn yn efo hefyd. Mae hi'n ffain. Mae hi'n cyrraedd yna efo'i ffrind hi, the Asian Indian lady. Indian lady a Dewch. Ond fel ti'n gweld y shot ydy, mae Haven yn crasio fewn i'r ddeir fel maen nhw'n hedfan allan o honno fo. So just in the nick of time. Efo ddim consequences. Mae G-High di colli fel pawb mae hi'n nabod rhan fwyaf. Mae'n lot o bobl di marw fyna fo snid i mel. Oherwydd fod Mr Robot ydi dod yna i ddeud I want you to be robot too like me. A wedyn gaffi chat a wedyn oedd popeth yn ffain. Lot o bobl marw. Lot o bobl. Oedd yn eitha rhwystredig yn y fi'n gwylio'r pishin yna. Dyna teimlad am ffilm gyfan rhan fwy o'r amser. So yes, lle da ni rwan? Da ni'n hedfan a da ni'n ffigur allan beth mae Llundain yn mynd i wneud? Mae Medusa wedi cael ei wneud yn operational ar Llundain, sef shooty powery thing sy'n mynd i... A Death Star laser. Oh my god. Laser sy'n mynd i gael ei seithi trwy'r wal. Ond mae Star Wars drwy'r fe gyd os ti heb di sylwi. So mae
tywod, yn Star Wars, nath nhw'n gwneud test shot ar Alderaan, do. A wedyn, mae nhw'n gwneud i shot gynta nhw ar y wal, heb hyd nod really gweld ydy'r tech mae gyd yn gweithio. We have no idea. Stop Amelia di sgwrs siarad o dyn ôl, ie. Oh, yeah. It's a black void on her screen. Hang on, let me make note of 2 hours and 5 minutes. 2. Be gweld ni'n clywed rwy'n yn crio, mae'n siwr. Siwr o fod. Alert! What the fuck? Smack. Trech yn Alan's actually crio. Fuck on. What a movie. What a movie. Oh, yes. Seriously, beth ti'n neud i fi bod? Pwy sy'n dewis nesa, Sioned? Oh, my God. Dwi'n meddwl Sioned sy'n dewis nesa, ie. O ia, am fod Meg, de? Meg Iestyn. Ie, Meg Iestyn, ie. Peth ydy, oedd y Meg actually dumb ond yn hwyl, oedd hwn just yn dumb. Ond dwi'n dach, sut ti'n gallu sgwini 4 llyfr amdan y ffucker, ti'n fa? Wel, ie, yn union. A peth hefyd ydy, partly yn y llyfrau yma, dydy'r Hester ddim yn gymeriad mor neis a hynna. Mae hi... Plus hefyd, mae nhw'n fengach yn yr llyfrau. Teenagers. Mae nhw'n early teens yn yr... All good shots? Na, ni jyst mynd i bach. Oce. Back from London. Na, dwi di spoilio'r recordiad. Na, dwi wedi nodi fel awr, a dwi'n gwybod be o'n i ddweud. Sorry. O'n i just fel, jyst mynd i bach. Nes i'n gweld y hand signal. Rhaid chdi'n gwneud o really canol y sgrin. Fi just roed ar y chat yn does yn really gael... So, ymddiheiriadau dirfa. Death Star Laser. Let's go. Be ma nhw? Ie. So, ma nhw wedi powerio fyny Medusa ac heb wneud fawr o testing arno fo. Na'n byd, ma nhw just i magically... Some beta kind of shots, ti'n cymryd shots ar y fynydd neu rhywbeth. Gallu cael ei gyd i weithio. Ac wedyn, so mae aeroplanes sydd ar ôl Air City, be bynnag Air Haven. Cloud City. O hwn yn bizar I fi. Lle mae'r awyren yma I gyd yn hedfan tuag at y wal sydd yn amlwg... Shangmo, ie. Ddim Shangri-La na'n byd fel la. Shangmo. Sydd yn torri chdi ffwr o'r wrth gweddill be ydy Asia neu be oedd Asia, be bynnag, tywod, unreaped lands of glory. Ond, yn lle fod yr awyren yma yn hedfan drost y wal oherwydd awyrena dyn nhw, maen nhw'n agor portal yn y wal I hedfan drwy'r wal. Clyfar. Pam bod yna'n ei yna? O beth sydd... Ond yn hwyrach ymlaen yn y ffilm I lawnsio'r awyrena. Mae'r awyrena cymryd I ffwrdd oddi wrth y wal a wedyn hedfan nôl drost y wal. Dros y wal. Dwi'n cofio'r bit na a dwi'n mynd yna rwy'n ddim wedi meddwl hwn drwy. O just yn extra CGI o'n I fydda beth i'n pwynt. A peth hefyd ydy ti'n gweld yr wal anferthol ma ac yn ôl y llyfrau mae o'n kilometres high whatever ac am ryw reswm mae'r dre wedi adeiladu yn erbyn y wal oherwydd os di rwy'n yn atacio fo mae yna bobl yn wedi marw loads a ti'n atha just so unwaith eto mae'r bobl digwydd bod mae Hester a Tom yn ganol tref arall lle maen nhw wedi dod â destruction iddyn nhw wel dim ar bob bas mae Tom di mynd i'r pub am fod mae'n fed up a Tom like I'm off I don't give a shit about this just yn mynd I ddeud ac ond fo fi'n anghofio deud yn y ffilm yma unwaith eto ti ddim eisiau y thing ydi da ni'n neud y hwn fel ffilm di ddim fel bach o fel bubblegum sort of throwaway films da ni'n gwachod dwi'n fel hwn yn sio ond fel ti'n teimlo fel bod ti'n dyncio yn y lot mae hyd yn oed y costuming yn distracting yn y ffilm yma mae y dillad pawb yn stupendously lan ridiculously
glân, well-tailored. Mae pawb yn brydfer. Sut fod Llundain on wheels yn edrych mor fydr heblaw amdan reit ar y top. Lle mae'n Snowpiercer-y. Ie. Mae dillad y bobl fel... Mae merch Hugo Weaving yn cerdded rownd mewn blazer, sparkly glass. Byswn ni'n eitha hyderus o wisgo roughly tua 2002 i fynd i nightclub. So ni wedi prynu hi'n new look. So ni wedi mynd i hi'n nightclub yn Aberystwyth. So ni wedi mynd â hwnna i'r pier. Oh, wow, pier. Rhyw fath o sparkly lame blazer glass. Sydd, dwi'n gwybod mae fod yn edrych fel, i top tier Hunger Games bobl yn edrych fel Stanley Tucci kind of blazer o hwnna. Ond, mae'n achos bod o'n sparkly, mae'n distracting uffernol. Dydy hi ddim llawer o gymeriad anyway, mae hi'n fel yn y diwedd fel, mae'n greu, dwi'n just mynd i stopio llun. Be ddigwyddodd i... Go on, Iest. Ti'n neud yn really da. Mae'na gymeriad yna fo, de, lle o'n i'n meddwl, mae'r boi mae'na rhywbeth yn mynd i ddigwydd efo, a do na ddim... y boi sy'n edrych o Gethin Jones o Blue Peter? Y person oedd yn trio cysasio i Valentine. Hwna bedio. Mae o cael 2 golygfa lle mae o ar golygfa dwytha fod i lle mae o'n ask isio mae rhaid fod wedi torri'r scenes allan am fod dod na ddim pwrpas iddo fo o gwbl. Wel, gyd oedd pwrpas y boi yna oedd gwybod lle oedd y secret stash Tommy Redmayne o quote, ancient tech. Oherwydd oedd Tom Redmayne di gadael y drws yr agor tra oedd o'n siarad amdano fo. Na, oedd wedi bod yn siarad amdano fo. Di cael drws, ond oedd y drws wedi wneud o stained glass. So oedd y boi ma just i mynd, dyna lle mae secret stash ti, gret. Anyway, yes, sorry. So, Shang-Wo. Mae'r awyrena, yr anti-traction people wedi glanio well, Shang-Wo ydy'r dinas? The area tu hwnt. Ond maen nhw wedi cyrraedd be di enw fo gyda yma I've lost it again. Batmunk Gompa ydy enw'r wal. O'n i'n dweud Iafin, ond... Ond, mae gyd yn stupid, oherwydd mae nhw i gyd i cyrraedd yna fatha rhyw heroes, ond rydyn beth maen nhw wedi gwneud ydy fatha denig wrth rhyw robot nath dinistrio Cloud City, so mae Llundain dal ar y ffordd, ac maen nhw gyd yn clueless am be da ni'n mynd i wneud am Llundain ar y ffordd. A mae Tom yn fed up, a mae o'n mynd i pub, a wedyn mae'r governor o Shang-Wo sef General Kwan neu dwi isio Kwan token Asian guy eto ac oedden nhw just fel mae o'n Asian mae o'n zen iawn mae o just fel llwch chi fyw ma ond mae rhaid i ni atacio Llundain a mae Tom fel mae yna milion o bobl yn byw na ac oedd o fel wel ti just yn gorau lladd rhai bobl os dyn nhw just yn mynd i atacio ti zen peace out man a mae just fel siarad yn really oedd gen i'r e-stately arno cos o'n i just fel we attack first can't be asked i fel trio dal fyny efo'r boi yma ac oedd o just lot o fel speaks foreign language a wedyn just o dan o fo ac o'n i just fel dyn nhw'n hydroed yn trio speaks foreign language what? Yr e-stately just ddim yn trio anyway so iffy Asian representation yna so mae gyd yn dodgy ac so mae Llundain yn managio seithi shot i ffwr o Medusa ac mae o'n ei ffordd o dwll yn y wal a mae pawb yn dechrau panicio ac yn mynd i'r shit ond yn y cyfamser mae cadw anghofio enw Hester yn dod ar draws look there's Medusa in the wall it's an actual carving of a Medusa and she has an eye that looks like my Mukalis and the robots did give me the Mukalis on the Cloud City that my mother gave me many years ago Icelandic, yes. Mae hwnna'n eitha offensive, Just i chi ddagt, mae Iestyn yn mynd mor slo hyn.
i roed profiad i chi sydd maes mor fucking slow di'r ffilm a mynd trwy bob un fucking point. Y chances ydy, tra oedd y merch yna yn marw'n Swampfields neu beth bynnag oedd hi, so wedi gallu cwchio'n ymwchlis na, mas o wedi cael ei diflannu. Ddaru hi wllio no pam nath o pigo hi fyny a nath o dal yr mwclis fel oedd o'n disgyn a rhywsut no significance a rhywsut oedd o'n meddwl na i gadw fo just rhag ofn chos mae'r plot angen fi gadw fo keep going Nest. So mae hi yn darganfod wedyn, oh my god, my mwclis, I never thought. A wedyn, so mae'n edrych yn efo, yn gallu agor o, ac beth sydd yn efo, ond flash drive. Mae'n USB flash drive, ipyn bach mwy modern na reis gyda ni, oherwydd mae'n ipyn bach mwy o contactors ar nhw, a mae'n agor mewn ffordd fancy. Ond mae hi'n instantly mel, this is the kill switch. Obviously. This is it. Sydd yn arwain at fucking my favourite scene in the movie. And we'll let that go for now. It's the attack on the Death Star. Mae Llundain wedi seithi. Maen nhw wedi blastio. Mae yna uffar y dwll yn y wal ma. Dwi'n ni'n faint o miliynau bobl sydd wedi marw yn y blast ma. A ti'n just meddwl, ti'n cael teimlad yna fod, oh my god, death. The death. Dos am byd fel dwi'n mynd nôl i Lord of the Rings, ti'n gwybod fel pan maen nhw'n amddiffyn fel y ddinas fawr yna a mae'r hordes yn dod a ti jyst yn teimlo'r sense of scale yna mae'r set mor had, mae'r set mor rubbish a maen nhw mor Doctor Who-y, maen nhw mor polystyrene a wedyn mae'r amount o bobl sgen nhw'n rhedeg rownd y set yn werthus. Mae gen ti fel swear to God 20 o extras kind of maen nhw wedi sprinklo fewn cwbl o bobl asiaidd achos obviously maen nhw yn Shangwo neb brown yna really a dyna faint o gennyn nhw fel lle bynnag nhw'n seithi fo potentially Sela Newydd just loads o bobl gwyn just yn rhedeg rownd ond o'n really siomedig medda fi so mae hi'n darganfod i USB stick kill switch ag yn rhedeg i fyny I've got it, this is it we can sort it out we can stop everything it can be done Paddington so ma nhw fatha criw sydd dal yn fyw oherwydd oedd nhw ddim yn ymyl y blast zone yn penderfynu let's go, let's fly back to London how we gonna get in? There is always a way. I know a way. So mae Tom rwan yn digwydd bod, cos mae wastad wedi bod eisiau bod yn pilot, mae o'n ffindio cwpl o aviator jackets cool Tibetan writing on it. So hang on, just ac yn twchad y sgwennu. Mae gen fo ddigon amser i twchad y dyna be oedd o. So mae'r times of the essence, mae nhw gyd yn redeg amdan y fucking awyren yma a mi o just y sefyll yna'n edrych ar y jacket a mi o nice jacket mi o fatha'r rom-coms ma lle ma nhw'n dangos y jacket ma'n dangos i wyneb o dangos y jacket dangos i wyneb o a ti'n gwybod rhywbeth yr unig beth fe drai'n feddwl amdan yn hwn ydi fatha meddwl iwan fod gyn ti deud fod gyn ti zombie movie iawn ac ti'n trin rhedeg allan o dy dŷ a mae'r zombies yn dod ac wedyn ti'n sylwi pair o Nike Airs allan o gornel llygad chdi a ti'n meddwl fuck, fe drai rhedeg yn heina boi hwnna di'r boi dwi'n mynd i dynnu sgidia fucking llong fi ffwr sgidia swyddfa tynnu sgidia swyddfa fi a reid Nike Airs na mlaen de a fucking zombies ddim chance de so beth ffoc sy'n mynd ymlaen pam fod nhw wedi bod rhan gadael y scene jacket i fewn cos mae'n lyfio cael jacket cos mae'n gwisgo jacket yn weddill y ffilm basically so mae'n rhaid nhw reid y fewn mae'n really eisiau bod yn pilot a mae'n magically'n gwybod sut i hedfan awyr yna bod o'r ioed wedi os o rwy'n gallu osboniaeth o fi de mae'n fam a'i dad o'n marw pan oedd ei ifanc ac so nath o ddim yn pilot nes i fethu rhywbeth amdan
Nope. Na, dim byd arall. Mae o'n magically'n gwybod sut i hedfan awyrennau. Dyna be nath yr ffilm dewis esbonio i ni lan at y pwynt yna. Does a neb yn esbonio pam bod o'n dall sut i hedfan, sut bod i dysgu, sut i wneud hynna, so neb di esbonio ddim byd. You're quite good at this. Oedd y scene cynt pan oedd o'n hedfan o Cloud City. Jihad di just i mynd, y noob ma, na i just roi'r plain cyfan fi'r noob ma. Oedd pushio'r accelerator, nath o fynd, accelerator, I like this. And you seem like you've done this before. Mae'r gyn cinema sins fatha un o'i standard sins nhw di movie has time for this. Yep. A just i atgoffa chi, mae'r ffilm yma'n 2 awr o hyd a mae gen nhw nes ti textio fi hanner ffordd trwy i glarifio y pwynt yna. Wel 2 awr o hyd a mae gen fo amser i discount Eddie Redmayne mynd siopio am got newydd. Mae gen ffindio'r fucking Medusa Drive ma a bo math o beth eraill a ti just for fuck's sake. So wedyn yes, magically maen nhw'n cael USB, maen nhw'n cael dropio pawb fewn i St Paul's Cathedral i roed y USB. No, hang on. But wait, there's more. Ti'n meddwl da. Mae na aerial battle. Oedd aerial battle, ond so pawb arall yn cymryd y thing, Star Wars-esque, lle fatha, Red one, come in, Red Leader. Fucking... A wedyn, ond y peth ydy, lle ti ar y llong coch, whatever it is, mae hi'n troi at Hester yn dweud, stay out of sight, and go on my order. On my signal. On my signal, yeah. How do I know what your signal will be? And I'm like, oh my god, dwi wedi gweld hwn mewn ffilm o blaen. You'll know when I signal. A wedyn, so mae'n gwchio ni off yn y gerddi ma ar top. A wedyn, mae'n dechrau saethu'r guards a bach yn hang on, oedd chdi fod i stay out of sight? Beth sydd wedi mynd ymlaen? What the fuck are you doing? Ti di cochi'r plot? Fatha, there is no signal. The signal hasn't been done yet. Does dim signal, yes. Ac o'n i'n cadw llygau allan am y signal. A nes i'n gweld o, Bryn, Sioned, nes ti weld y signal? Y signal ydi, Jihad yn dod allan efo fucking cleddyf massive. A beth dwi'n lyfio hefyd ydi, so yn yr moment ydi, mae hi di cael ei gwingio gan Hugo Weaving. A mae Hugo Weaving hefyd yn, a jyst i asgoffa chi, yn archaeologist. Mae hi cael seithi dechrau. Wedyn mae Hugo Weaving yn dod i fyny wedyn a cael sword fight mor. Mae gen nhw gynna pam setlo efo gynna, just fucking let's have it with swords, because that makes perfect sense. Because it's the Jedi way. Because it's the Jedi way. So cofiwch hwn, mae hi di mynd i fyny a di wneud y reit da yn erbyn zombie General Grievous. A mae hi straffaglu yn erbyn Hugo Weaving, sydd yn archaeologist yn y byd ma. Ond ti'n cofio, mae Tom yn gweithio mewn amgueddfa, mae o'n superhero. Ac yn hedfan. Ti'n gwybod, ti di gweld rhaglenni S4C? Mae o tu allan yn hedfan ac yn saethu shit allan o'r bob dim ar y funud. Tra'n ni fewn yn St Paul's Cathedral. Ie, mae'n gyd yn super people. A beth dwi'n lyfio di, Indiana Jones. Mae hi roed yr kill thing ma yn fo. Hwn di sy'n gorau fi. Hwn allan o'r holl ffilm i gyd. Conies, pam. Dwi'n gwybod os nes i darllen y scene ma'n wrong, iawn. Mae hi'n reid yr kill switch i fewn, a mae o'n deud USA, ti'n bod, med USA, Medusa, yay! A wedyn sticio fe fewn, a ti'n cael y numbers i fyny ar sgrin, fatha ti'n cael text message gyn dy bank yn deud, so log in. This is your one-time password. This is your one-time stop the apocalypse code. So mae'r number yn dod i fyny ar sgrin, a mae hi yn pwyso'r bit yma, a dwi'n dweud, 40 seconds ago, digon amser i pwyso'r bit yma, so mae hi'n pwyso'r rhifi un, a dda,
disgwyl 10 eiliad. Let's press the second number. Let's let this wind down until it reaches 1, shall we? Yeah. Or maybe 5 seconds. I'll give it till 5 seconds. Ysgyn hi ddim y thing na iPhone sydd jyst yn llenwi fo Nes i beth automatic. oedd hi'n really trio neud o a doedd o'n gweithio. Dyna oedd o, ie. Cymryd taw dyna beth nhw'n trio neud. Oedd o'n edrych fath oedd o'n really slow yn neud o. Be ni'n lyfio oedd o'n rhaid... Nath y llais mowr dod o dweud. System override. Oh god, stupid llais. System override executed 59 seconds. A ti'n... Pam i'm straight away, straight ar override I fewn. Fila. Dyna beth mae'r override I fod yn. Ond ti'n bod, mae'n rhaid fail-safe I ti. Achos plot. Mae gen fo, ie, mae gen yr override sense of dramatic timing. Well, of course. Yes. Yeah. Oh my god. Da ni'n di wneud mwy Star Wars-y na hynna. A'r ffilm dal I drosodd. Erbyn y pwynt yma, faint o shots oedd nhw wedi cael off? Oedd nhw wedi cael 2 neu 3 shots ar y wal? Oedd nhw paratoi am y trydydd. Oedd y trydydd yn mynd I that'll be it. Yeah. So oedd na uffar y dwch yn y wal anyway. Ond, so nath I rhwysdiadu cael y trydydd shot I ffwr. Ond oedd na dal miloedd o bobl di marw tu ôl i'r wal na. A diw awyr beth sy'n digwydd o bobl Llundain. Dal ddim drosodd. Double quick. Oedd nhw dal yn y ffrynt, mae'n siŵr yn gwyddi. Go London! Moment. Mae na double Star Wars moment yn dilyn hyn wedyn yn does. Achos mae gen ti... Mae Hugo Weaving wedi curo G-High yn ei sword battle nhw. R.I.P. Windflower. A wedyn mae o'n neud y I am your father moment hefo Hester. Ond ar y cyd I hwn lle mae Tom sydd o cofiwch ddim ond wedi hedfan awyren unwaith yn ei fywyd yn neud full on like Death Star trench run. A maen nhw'n intercutio rhwng y ddau yn nhw. Fewn I grombil yr... Chyndan. Chos be maen nhw wedi penderfynu, wan bod nhw'n methu cael yr Medusa I chwsio fyny'r wal, maen nhw jyst am redag Llundain mewn i'r wal. Ramia fo, ia. Oherwydd, mae o'n power crazy ac yn meddwl, os fe drai cael drwad I fyna, fi fydd yn rheoli'r byd oherwydd rice fields. So mae ferch o'n agor y drws, mae Redmayne Solo yn hedfan trwy mewn I ganol y thing ac yn chwthu fyny'r engine y thing a wedyn mae'n dod rownd wedyn ac yn ôl ac yn seithi y llong Darth Valentine yno fo mae llong o chwthu fyny mae'r tamad o'i thingon glanio o flaen lle mae Llundain yn mynd I fynd mewn survivio hynna a mae'r Llundain yn dod I stop reit ar ei benno. Satisfying iawn. So ydi o di marw neu ddim ar gyfer y sequel? Dyna di'r cwestiwn de. Ar gyfer y long awaited sequel. Ond de, I di cael rewind cyflym y fyna wan de I fo ar ben yr llong hedfan thing fa a'i fercho erbyn pwynt yma yn pwyntio gwn ato fo a mae hi yn deud I will kill you. So pam nath I ddim just achos oedd o di I am your father o hi'n do ac oherwydd o'n I di gweld Austin Powers pythefnos yn ôl ac yn dweud I've got a gun dad we'll go and get it now and we'll just kill him right here pull the trigger pop and they no I want to watch him die slowly and I will hide him away in this shark infested tank thing and in an easily escapable situation and yeah what the fuck pam ti'n deud I will kill you just pull the trigger and kill because so ma digwydd bod ddo yr ganol hyn I gyd ar ôl I Llundain ymosod ond bod y bad guys I gyd wedi marw mae bobl Siangwo magical Chinese people yn hyfryd a maen nhw fel no repercussions I chi bobl Llundain dwch I fyw hefo ni ar y wal in a beautiful fruitful land of Asia a maen nhw jyst yn gadael yr holl bobl gwyn o Llundain fewn a mae popeth yn ffain be maen nhw wedi gwneud efo'r holl bobl eraill maen nhw wedi lladd am fod ti'n gweld y remnants o dinasoedd eraill ar y ffordd I fyny i'r wal sydd heb di gweud neud I fyny i'r wal eto
ydyn nhw yn byw ar ochr arall wel, ta ydyn nhw wedi marw. Pwy sy'n fucking gwybod. Di'r ffilm heb di dewis esbonio i'n byd i ni. Da ni'n gwybod pam bod dyna, di'r broblem am wneud nofel mor mawr. Pam mae gen ti fel... be ddedwch chi? 4 nofel gwerth o. Na hwn di llyfr gyntaf o. Llyfr 1 di hwn. Llyfr 1 di hwn. Just llyfr 1 di hwn. Ond oeddech chi'n licio'r... Mae hwn efo perthynas efo cats, oherwydd mae diwedd y ffilm yn dod, a mae gen ti cymyla pink, awyr neis yn dod drwodd, a'r hael yn codi, a mae jellicle cats yn codi fyny'r awyr. Yr union rhywun peth ar y ffilm? Judy Dench just yna'n edrych arno ti. Mae Tom a Hester yn sailing off to the distance. Tom a Hester ar yr awyren magical coch ma nhw wedi dwyn off Anna Fang neu Jihai, a does dim sŵn yna to, a maen nhw instantly in love, yn popeth yn fain. Ond nathach chi sylwi ar y mistake mawr yna fo, reit ar diwedd. Un mistake mawr. Yr mistake mawr ar y diwedd. Ar y diwedd, ar y scene, y screenshot nes i yrru i chi. Oh yeah, what do we do now? Yn y chat. Lle, ti'n gwybod... lle mae pobl yn deud un peth ond yn golygu'r opposite, ac ti'n gallu deud efo'i body language no. Ti'n bod lle ti'n deud ia ond ti mewn yn deud na, so ti'n mynd ia, so ti'n mynd deud y gair a ti'n mynd fel hyn, iawn. Y lein nath hi ddeud wrth y fo deud I'm coming with you, ond pan oedd hi'n deud y gair, pan oedd hi'n deud lein I'm coming with you, I was like, she rewinded fo 3 gwaith i wneud yn siŵr fatha, did she shake her head? Yes, she did. She really did. I'm not going with you. I'm not. Falle bod hi just, achos bod gen hi Scandi vibes, sy'n lyfio'r sequel. Bydd na ddim sequel, diolch beth. Lle maen nhw on ice, like Mortal Engines on ice. So oedd hwn yn ddewis, a doedd hwn, a dyn ni Mortal Engines on ice. Diolch digon doniol i fod fyny efo'r Pantheon of the Truly Greats. Dwi wedi barod i watcha Valerian eto dde. Oh my god, a fi. A Magical Horse Movie. Na i ddisgwyl hwn eto. Yeah, man. Mae pure Brexit shambles. Cytuno. So'r sôn ydi o Peter Jackson di bod eisiau gwneud ffilm yma ers blynyddoedd. Y problem oedd 2008 dar i'r opsiwn i wneud y ffilm yna dod i fyny yn yr un pryd lle oedd o ar fi'n wneud The Hobbit. Well, also had. So yn ytrach na yn ytrach na wneud y ffilm yma nath o dewis wneud The Hobbit, ond nath o roi hwn i'r boi arall ma just iddo fo, dwi'n gwybod. Oherwydd y barrel scene mor dda. Chos y barrel scene mor fucking great. Oh yeah. So ti sort of teimlo fatha ma nhw di trio gwthio gymaint o stwff o'r ffilm, a pen ydi hefyd ydi sy'n darllen, mae rhyw erthigol nes i ffindio yn dangos y newidiadau rhwng yr llyfra a'r ffilm, a mae nhw di newid elfenna eitha sydd i weld eitha craidd eich, ond wedyn hefyd di Chos un o'r pethau mae Hester a Tom fod yn fengach yn y llyfrau. Dyna oedd hwnna'n oedd y castio yn distracting iawn i fi, chos o'n i'n teimlo bod nhw rhy hen. O'n i'n teimlo bod oedd hi falle yr oedran oedd o yn rhy hen anime boy eyes ac oedd genno fo yn rhy hen oedd. Ac o'n lot o Tom Holland dwi ti eisiau hwnna'n de? Tom Holland bysa'n bob peth, ond Tom Holland bysa fel mae'n gallu actio fel bod o'n 15 continuously. So ti'n teimlo fatha mae yna elfenna sydd yn teimlo sydd yn teimlo fatha bod nhw fod yn bwysig ond i'r ffilm heb di gwario unrhyw fath amser yn esbonio chdi pam bod nhw'n bwysig. So da ni'n gweld yn eitha cynnar yn y 25 munud cynta, da ni'n gweld llun o
and a fang a dweud anti-traction, reward, whatever. A does na ddim esboniad o pam bod yr anti-traction grŵp ma mor berig, be sydd wedi digwydd o'r blaen, pam bod... So da ni'n gwybod pam... Cymryd o ganiataol. Da ni'n cymryd o ganiataol. Da ni'n gweld, so maen nhw'n cael llinellau fel, dwi ond i clywed sŵn yr engines trwy mywyd i. Does na byd o hynna yn y sound design. Nath ni'n clywed yna nawr. Na, o'na byd yn y sound design. Dyn nhw'n gwario digon amser yn cael ni i nabod y cymeriadau sy'n cael ei lladd off yn y golygfa nesa, a da ni fod i poeni amdano nhw rhywsut, chys maen nhw di marw, a da ni dweud pwy ffwc ydy'r cymeriad yna. Pryn ti di enwi'r ffocin cymeriad a maen nhw di marw. I don't give a shit. Achos bod o mor fawr yn de. So di hwn ddim yn mynd i fynd lawr yn y greats hefo ni. God, na. Gawn ni ffindio the funnies. Dwi'n mynd i ffindio mwy o straight to Netflix. Be di enw nhw kind of A Knight's Tale. God na, ddim A Knight's Tale. Peth ydi, maen nhw trio neud load o ffilms gwell a trio cyfyn nhw'n i gyd at ei gilydd efo llyfr sydd yn really dense. So, just gwachwch Mad Max, gwachwch Star Wars. Da ni'n di siarad am hwnna, na smush. Mae o'n very much smusho. Mae o'n sati Hunger Games smusho fo. Fury Road. Fury Road i y mab i weld beth mae'n fel. Mae'n amazing. Nath o wrthod wylio hwn. Na, dwi'n llai ddim dychmygu bys yn eisiau. Nath o ferch gwylio hanner o, a wedi cerdded allan. Hi oedd yr un call. Gyn ni neidio, come on to boys, good bad movie, bad movie. Bad movie. Pawb yn cytuno, nid yw hwn. Dwi'n gwrthod atab, chys... yn cael mynd i ben y Wyddfa ffilms wael. Gyn ni siarad yn quick te, mae stwff da da chi wedi bod yn gwachod yn ddiweddar. Bryn, beth gen ti sydd ti di joio gwylio yn ddiweddar? WandaVision! Joio WandaVision! Oh, yeah! Mae pawb yn bodol... Newydd allan fori. Mae pawb yn bobl y Disney Plus erbyn hyn. Dwi'n convinced bod Marvel, ond di wneud y gyfres yma i nhw cael bach o hwyl yn neud themau classic teledu. A mae'r un y diwad rhifyn 7 yn briliant. Twisty! Dwi yn addoli Catherine Hahn? Ie, yr actores. So mae'n a lot o gin yn ymhenni ar y funud. Yes! A dwi'n flin iawn oherwydd Mortal Legends, so mae'r enw... Mae Catherine Hahn just yn anhygol actor. A peth ydi... Hi, dwi'n meddwl, ydy'r unig actores quotes enwog yn y ffilm. Yn WandaVision? Ia. Blaw am Wanda a Vision. Yr unig enw yn efo. Yr unig enw yn efo. So, ti'n mynd i castio hi sa bod hi'n troi allan i fod yn cymeriad bwysig dros ben. So, spoiler alert, skipiwch a bit yma, whatever. Skip twice. Mae hi'n cael ei dangos fel na hi di'r villain, a mae'n cytio i title sequence anhygol o sioe o'r enw Agatha All Along, a mae o'n just mae o'n superb, mae o'n ffantastig. Yn licio y weird. Ti'n mynd i gysau neu caru hwn, dweud, yn y ffordd mae wedi cael ei greu. A dwi'n meddwl, os ti yn fengach na ni, dweud fod ti yn 20-something, neu the teenagers, dwi ti'n mynd siŵr beth ti'n mynd i feddwl amdano fo. Cos does gen ti ddim references am rhaid no? Na, goes. O be dwi'n lyfio hefyd ydy, maen nhw'n mynd trwy'r gan ma, maen nhw'n dangos, god, mae hi really villainous, a wedyn maen nhw'n dod i diwadd yr thing, a mae hi just yn gafel mewn i'w bwndl mawr, a maen nhw'n dweud, and I killed Sparky. Mae bob un meme dwi wedi gweld fatha ers hynna fatha she's the most villainous villain in all of Marvel history fatha. Oh my god. A mae just fatha meme o Thanos yn dweud whoa, you've gone too far. Dwi'n
falch, Bryn, bod nhw rhywbeth ti'n joio. Mae One Division mae di dechrau cael fi nôl fewn i kind of mynd, falle bod yr MC, achos mae gwrando ar yr dyn, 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 na, ar gychwyn pethau. O'n i'n arfer mynd, mae hwnna dde, dyn, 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 mae hwnna'n... Ac es i drwy ffeis o fel, di o ddim yn gyffroes o gwbl, really, na. Mae gen ti eitha Cat Dennings yn cael Whale of a Time yn ôl fel Darcy. Mae gen ti heck, nes i ddylwn i wedi sgwennu hwn lawr chos dwi'n cofio beth i enw hi, ond mae just mae'r criw anhygol fel so mae gen ti hang on. Bryn Googles things, mae gen ti Tewn y Paris fel Monica Rambeau yn gwych. Mae Randall Park fel Jimmy Woo. A just dwi'n lyfio fo. Mae o just Great show. Mae wedi cymeryd o be oedd o'n Ant-Man a wedi just gallu just ddim ei gormod efo fo ond just gweld mwy o'n efo a mae'n hwyl. Be dwi'n licio fatha yn hynna i gyd ydy fatha ma'n nhw'n neud y small details yn y rhaglen yma lle ti'n mynd yn ôl ac os wyt ti efo yn dilyn pethau ers blynyddoedd maith ac gen ti'r deep depth o knowledge o stwff i gyd sydd yna fo. Y pethau bach, fatha, yr unig un, mae'na gymaint o stwff lle mae nhw easter eggs, mae nhw'n cuddio yna fo, ond sefyll allan mi fatha, ac o'n i'n gorau checio fyny neu'n siŵr oedd fod Agatha All Along, i tŷ mae hi'n byw yna fo, ydy'r tŷ Bewitched. Na. So tywod dim tu mewn ond o tu allan y tŷ Bewitched a so fatha oh my god I know that house a wedyn mae Evan Peters yn troi fyny fel Pietro oedd hwnna'n Twisting my Melon Man a fod o'n i'n edrych yn ôl dwi'n nabod y boi ma pwy di boi ma what? Dwi'n mor confused o'n genius a beth sy'n gwych ni mae nhw'n taflud yr twist mae gyd i fewn a ti'n gweld fatha'r pobl dweud dwi'n byd fatha ffilm sequence dwi'n gwybod mae nhw wedi neud rhywbeth fucking diddorol a mae just a ti just yn teimlo be ti'n gobeithio wan ydi nhw just they'll stick the landing hwnna di'r satisfying os geith nhw stick the landing dwi'n gwybod sut i orffan y rhaglen really mae'n mynd fel Lost ma just wait mae hwnna'r star ti'n gobeithio quick one te wyt ti eisiau siarad am star ar stuff ti di bod yn gwachod ar hwnna so be di hwn y pethau newydd sy'n dod ar Disney Plus wel mae Disney Plus oherwydd fod Disney mor enfawr yn berchen ar sawl studio fel tai so maen nhw'n berchen ar Marvel berchen ar Star Wars ag maen nhw'n berchen ar Fox a be maen nhw'n gael gyn Fox ydy llwyth o gynnwys teledu a ffilm a be maen nhw wedi penderfynu wneud ym Mhrydain o leia dwi'n yn gwybod am gwledydd eraill ydy fod maen nhw wedi sticio'r holl gynnwys mae i gyd i fewn mewn tab newydd Star a maen nhw gymaint o stwff dar nefo fatha o'n i'n disgwyl fod yn fatha rhyw cheapo here's some extra content ond fatha ddech chi'n dweud fod Aled yn 24 amazing series ond pan ti'n meddwl am 20 mlynedd yn ôl ti fel what oh my god mae'n widiodd o teli man mae Family Guy arno fo mae Futurama i gyd arno fo so dwi'n meddwl Prime ers hir a mae Futurama i gyd yna dwi'n cymryd be nes i sylwi diwrnod y blaen ydy da ni bron a gorffan Malcolm in the Middle ar Channel 4 ond mae Channel 4 Malcolm in the Middle cael ei wneud yn Fox dwi'n cymryd unwaith mae'r contract i ben efo Channel 4 mi ddaw i Star so
Mae'na gymaint o stwff mae Fox wedi wneud, fatha, mae'na oddball films dwi eisiau gweld arno fo. Mae ffilm mae Siari Ewraig eisiau gweld, da ni wedi weld o blaen, ond mae'n really nostalgic eisiau gweld eto, ydy High Fidelity. Os da chi wedi gweld y llyfr, mae llyfr well, ond nid darllen y llyfr, mae llyfr yn well, ond mae'r ffilm eitha, fatha un o'r cozy movies na. Ond mae'n un ti di watched fel, eto fel 20 mlynedd yn ôl, ti'n watched yn coleg, mae'n y bethau na. Cool. Mae'na lwyth o stwff da yn efo. Nice. Ffilms sydd ar watchlist fi, mae'n mynd i gymryd hir i fi fynd drwy nhw. Ond ie, mae o werth, mae wedi cynyddu gwerth Disney Plus. Yndi, cos gen ymlaen, eitha dipyn. Sam lot arno fo o feddwl faint wyt ti'n talu, neu just y stwff. Un o ti'n gwachod fel y classic films i gyd, fel, oce, yn dyn. Ie. Os na ti'n dechrau gwylio documentaries, de. Dwi wedi bod trwy bob i cyfres o'r Simpsons, so... Wow. Be di'n teimlo fatha... Wow, impressive. So... Beth ar y t-shirts? Beth sy'n dy watch list? Wel, yn ein chat ni, dwi wedi bod yn extolling the virtues o anime ar Netflix o'r enw Demon Slayer. Wante? Ie. O Iestyn bach yn... O Iestyn fatha, ha? A based ar un o'r lluniau. So, Demon Slayer yn anime amazing. So, mae genna i fel secret love o anime. Dwi'n mynd credu bod... Wel, mae o'n kind of gyfrinachol. Rwy'n pethau fel Daft Punk. A ni'n kind of make up o fynyddoedd yn mynd, okay, well, dwi'n grown up wan a dwi'n famu bobl. Like, di mams ddim yn gosod anime. Okay, fine. Mams ddim yn gwrando Daft Punk, di mams ddim yn gosod anime. How wrong was I? So, mae Demon Slayer yn work of art. Wel, fel mae'r rhan fwy o anime, reit? Ti just yn edrych ar y celfyddyd yn y fai ddechrau fo. Ond mae o am anime boi anwyl iawn yr enw Tanjiro a gafodd ei deulu fo i gyd lladd mewn ffordd really horrific gen demons, so mae'n penderfynu mynd allan i fod yn Demon Slayer. Mae'n troi allan o demons ddim actually di lladd i chwaer o, oedd wedi troi hi fewn i demon, so mae rhywun gofod edrych ar ôl chwaer fach o a stopio demons eraill, a mae o'n amazing, a mae o'n horrific, mae'n fel ti'n fel yn y ffordd mae stuff fel Asiaid, Coreaidd, Japanese yn gallu bod yn really sick. I've seen them. Dwi'n mor wael o stuff ti di gwachod. Dwi'n mynd cedi sy'n ni'n mynd yn bell. Beth ti'n gwybod mae Iestyn di gwachod? Mae Iestyn di gwachod stuff. Ffiaid. So Ond mae hain yn fel scary. Ond yn ein amser post-apocalyptic, mae popeth yn ofnadwy ni. Mae gwachod cute anime boy efo samurai sword katana anhygoel ma, basically yn fel decapitation demons, really satisfying. So... mae o'n ennill, mae o'n mynd trwy bob beth, mae o'n brifo, mae o'n brwydro, a mae o fel, mae wastad fel, ganbare! Mae fel, gwnau fy yng ngorau, na i gero'r demons ma, a neu, achub y chwaer, a mae o just yn, a mae'r celf yn amazing yn efo, a mae just yn hyfryd a gobeithiol iawn, yn y ffaith bod o actually gori ac yn afiach. Mae o'n just rhywbeth o'n i byth yn meddwl sy'n ni'n actually gwylio, ond dwi'n really licio Demon Slayer. So, i bobl sy'n secretly licio anime, Demon Slayer, a mae'n satisfying iawn. Ys ti eisiau gweld bobl drwg yn cael ei decapitatio. Dim hyd yna bobl dyn nhw, just demons dyn nhw, ia. So, gael sei bethau. Dwi'n siŵr bod yna bethau eraill dwi wedi bod yn gwylio, ond ar hyn o bryd mae hi rwan yn 11 o gloch yn nos, a mae Bryn fi wedi stopio gweithio. A fel Mortal Engines, da ni wedi bod yn mynd am bron i ddwy awr. Yn union. Gyda mi un peth arall i chi wylio, os da chi heb di dal i fyny, ac os da chi wedi prynu iPhone neu iPad neu Mac yn y flwyddyn dwytha, da chi dal efo Apple TV Plus subscription, mae For All Mankind newydd ddechrau nôl dydd Gwener dwytha, ac dwi really mwynhau rhaglen yma. Honna dy'r alternate hanes y Soviets fynd i'r llead? Yes, y Soviets yn cyrraedd llead gyntaf cyn America, so mae hynna'n sbarduno America i roi mwy o bres i fewn i NASA ac i
cario mlaen efo ras i fewn i'r gofod ac trio fod, tywod, y gora efo technoleg ar gofod a be fysa di digwydd os fysa Russia di cyrraedd y gofod cynta a ma season 2 yn dechrau off yn yr 80s. Mae season mae fatha bach o The One Division mae season 1 yn 60s a 70s a mae season 2 yn dechrau off yn yr 80s a mae ffordd maen nhw'n plethu fewn Ronald Reagan a balli fewn iddo fo a'r stories y newyddion a stwff yn briliant mae really yn a mae Reagan yn dod i fewn stwff Star Wars program so mae hynna'n mae nhw wedi dangos memory o hwnna do ag mae'n mynd i orffan off fod y peth ydy maen nhw'n gwybod yr beginning and end o'r actual holl stori so mae'n mynd i orffan yn amser ar ôl rwan so maen nhw'n gwybod yr endgame so dwi'n really edrych ymlaen i weld gweddill yma mae'n neis cael cyfres sy'n gwybod lle mae'n mynd fyd so mae'n di cael ei wneud y dda mae'n really cael ei wneud y dda I suppose hwnna di mantais Apple hefyd ydy'r ffaith dyn nhw'n really they don't give a shit am y ratings maen nhw just yn gwybod no ni just neud y beth neis no ni just tafled pres at y wal a just let it happen fath o beth brilliant cool gyda fi un arall ond mae hwn yn eitha niche just ydy dim yn Slayer animes dim yn fucking niche mae o'n niche yn y ffordd lle llyfr ydi o hanner y llyfr nes i fwynhau a hanner y llyfr nes i dwi just am daflu fo i'r wal be di o ydi A Marvelous Life The Amazing Story of Stan Lee gan Danny Fingeroth mae o'n drylwyr iawn mae o'n bob manylder yn efo os mae gyda chi'r diddordeb tywod mewn bob manylder o sut mae Marvel Comics a balli wedi dod o gwmpas ar mae rhan fwyaf tywod yn based ar y cychwyn i fyny at y 70s ar holl stories a'r dadla yr adeg yna os da chi'n really efo diddordeb yn y darn yna mae o'n arbennig o lyfr am fod mae o mor fanwl ond os da chi just y pobl sy'n licio dwi'n licio ffilms Marvel di hwn ddim i chi so o'n i hanner arno fo lle oedd o really yn oedd o'na stories da yn efo amdan i hanes o ond take it or leave it ydy os da chi ar y ffens amdan gwybod beth i hanes comics ond mae yna gymaint o hanes fel y stuff ti ddim yn gweld ydy sut bod Stan Lee yn fel eitha ruthless fel person fel yn efo'i staff ac efo'r fel jovial Stan Lee mae pawb yn gweld yn y bits yn y ffilms ddim o gwbl fel y person oedd o fel boedd yn rhedeg cwmni. Wel, unrhyw fusnes am unrhyw beth arall? Neu da chi'n good? Ni'n good nawr? Chi'n good boys, yndi na. Mae'n mynd hwyr. Diolch yn fawr i bawb sydd wedi gwrando fyny at fan hyn. Dwi wastad yn impressed unrhyw un sy'n cyrraedd y diwedd. Dylen ni roed fel rhyw fath o fel nugget o air i chi ar y diwedd fan hyn. Ond, gyd dwi'n mynd i ddeud ydy, mae rhifin mis Mawrth yn mynd i fod yn flwyddyn o Manic Lockdown Energy neu 5,000 o flynyddoedd fel mae Bryn wedi cyrraedd erbyn hyn ar ôl y 60-minute war be ni'n cynnig oedd os gyda chi fatha suggestion am ffilm di ddim mynd i taglo sy'n ni'n dwlu sy'n ni'n gwybod funny da ni'n mynd am y funnies wan dwi'n mynd i edrych specifically am un doniol ond am rwan da ni'n mynd i ddeud diolch yn fawr i Iestyn am gymysgu a chaptereiddio y rhaglen diolch i Bryn am dy gwmni hyfryd a diolch i fi am ars yn effro dydyn ni hwyl fawr am rwan welwn ni chi yn mis Mawrth diolch yn fawr iawn am wrando unwaith eto wrandawyr anwyl a welwn ni chi tro nesa ta-ra
Hwyl fawr.